Tau Maria e ahoni na kolo pe moria hona. Broadcom 87.5 FM, MBFM, Yummy Tree, Sunshine Rental, Tu uraki pe ni tau koe ni. Adiloa Store, BB Construction, Upesi Toma Hotel, Siomai Printing, Kalia Production, Dr. Patrick Bendani, Tato pe whamalo ki National Pacific Insurance, Permanent Sons, Federal Pacific Insurance, Federal Pacific Finance, Tona Water, Free Men's kona o sponsor e live atu koe ni. Ki motolo koko mo mamata mai live atu koe ni. Koe teu atu e koe ke whainolo apongpongi. E whakahoko ia i teu whaiva apongpongi. Ia, na tau whoki mai ke tau wainga. Ia. Maria pite vainga e ko ngotimi. Kei fetu tuani pe ngotimi. Tau e alia hona pe mo nakolo. Whakahoka tu ia pe me paka koe o te whaiwa. O te toki o sketeo mai taimini a kini under 10, ai havelu Bulldogs pen haking. Under 10 ia ko mana ke hoko atu ki ai e tau kone a honi. Hanga ton mo tai pe na kolo ya o kai. Tai dia, Kai koe taimini ngofulu ana kolo ke wha alia hona. Tu ia kai he raki tau o e ahoni. Whakawhiawhia au pito e tau mamata ki he whanau e nau. So apo nau tare ni ti e ahoni. Teu ke akahe pulu taimini. Ke lau ke aka. Kai ke hu e aka ko ia. Tu mau e pe kai ko o fu. Na kolo ke fa ali ora. Tomo fulu ke fa. Junior. Ini under 6 ilang huwag taon. Tayo wag ipanganimangyan, tayo lawa pangatungyan. Ini ilang huwag taon, tayo wag ipanganimangyan, tayo lawa pangatungyan. Ini ilang huwag taon, tayo wag ipanganimangyan, tayo lawa pangatungyan, tayo lawa pangatungyan, tayo lawa pangatungyan.
kini anda to Nolao tatawa Pare waki pangai tahase Pare noa pangai bangiau mau pulu nakol tuku atui alat tu fo dilal nau paset ki tahak fakahake alat kena kapakau de min nau puke tu wai ka ku fatonga ya tu ku ifi fakamau tau tea di hana kena uki mu to be start tau te kolo te min ki drop wa akahe pul alung alat yo hapo mai hapo lele mai pia lia hona hapo lele mai pia lia hona itu nefa mau ke nau skalama kai pulu pea lia hona tuku mai kitua tu ifigila te kolo laki hau kena tawak fakahihi fo pasi lolo mai kena kapak kena ule kolo alu wai le kolo tai mini kuku mate pasya tu kiloto alu na pulu te kolo laki pe tai mini te kolo ua mate pamo pulu te kolo ua tai mini ame miau dia mita ua pick and go mita tonua kataki te kolo tolu ke mate pamo pulu tai mini te kolo fa te kolo lima ke hanga tono pe pamo pulu ko ifi whakamau ifi whakamau more pulu ia o sia te kolo te pia na kolo ka nau ha tu me pugito alatu te koloa pasya tu ke nau tafak faka hahake tuku te kena kapakau I alatu kai tuku fo I kilal ifi whakamau kai la whakamau Fili ai na kol ke na aka kitua na kahina to kitua ia paku tepia na kolo aluatu toi peha ki mita hongo fulu tai mini di lain tatau ko lia hona io pas mai pulu kitu aluatu hanga tonu tu te kolo ua aku ifi whakamau la whakamau ifi whakamau io kau te ai te meri hona ko tari kakelelei te ti mele hona te fili ti mele hona na kologe na tepi io alatu na tole ni alatu to pe amita ni mata mini ki helain tatao to pe amita ni ma ki helain tatao io na to pick and go atu pe alatu try ko tu ko ifi whakamau o ku kai
ala ke kai de mino tahafa de mini tahafa ke fa alia hona tahafa ke fa ke kai abu tahafa ke fa de mini ke akahe pulu ipen ke akahe peni off ya tu pe aka ko ni ke he lotokolo fupo tak fa ke akahe ya o hu aka ko ya alo ke kai tahono ke fa tahono ai ke fa Chơi kick off của mình. Il fait vraiment oui. More pulu ya gi More pulu gili ahona. Io fa mau que na scalamo da mini. O cosoni. Rocky tu me gitua mi ya o tu pe ke lain tata o dai mi to ha mi tai ho fu dai mi io ka ku te pi pe ala di hona alwat ai tu ku mai gitua homa puluia ma u na kolo ifi fra mau If I'm out na ungi mui, if I'm out na di holom ungi mui. Iyo ka kutuka tu ke tafak fakahihi fo. Fakaha ke kataki alu mali abite to ta ko ni pamukul to mafua hake. Hangaton wa taipe to ta hai ko ni ke helo to kolo. Hangaton no te peke lo tokolo kai ai ko tahaono kai ala ke wano kai wano anakolo ki he fa lehon tamai da ne fai lele mari ne tuku ya te pulu ke tafak faka ke mala hangaton wa toi pe anai ke laini tatao akahia o hu ala ke kai o ki he fa ali hon He
If you have a boy at Taiki, he now over one Waki and Mokini American Tatino, the Mokuki Moa, he now over at Tawayahona, and Monaco, Pahoko Moki, Vaigan de Mofu, Yakahi, Boyata, Fauci, second half, and play of Korea, the Filipino, the Fitavan, the Kina, Jadi kaya pulu waka ala tu maulunga hapo lele mepe na kolo tuku imai kitua lele mali apito ini Tegoloa Now, ala tua kita whaka hahake te korotolu. Kahi e tue ki mui tai mini. Ko tari I mai e. Hanga tonu tai pe ia ki he laini tatao. O kai. Ara ke kai e wano a la kolo ke fa pe alia hona. Ike ke lau ke aka wano ki he fa. Wano ke fa alia hona, wano a la kolo te mini. Kahia o almalonga pulu o ha lau e whamaula ini gai ua valo Ua valo e taimini e kai ke wha. Ua valo ke wha. Io akahi te puru te mini kick off. Hapo lele mai pe. Hapo lele mai pe. Tuku mai puru gitu. Tegoloa. Bring Tata in the junior divisions and the senior divisions. Jadi bersama dia kohito mereka kan koi na toko ni mai. Nah, jadi no famau na skala mutai mini. Dia kata elite sponsor, oke ada Rifa Finances, 5-star Finances and Company Limited, Freeman's. Yang platinum sponsor, yang Rotva Vanua, Tico, Broadcom, 87.5. Te golo waki tali pe kilal fengo ton pen kamu e halfway tai mini. Tali ia to kilalo. Te golo ua.
Tu mai pulu ki tua. Te kolo tolu. Kalia Production, Dr. Patrick Betani, New IT. We are supporting sponsor, the National Pacific Insurance, Prima and Sons, Federal Pacific Insurance, Federal Pacific Finance, Tonga Water, Tia Furniture, Utule Restaurant, Semi Murphy, NRL Tonga, Before College, the Hifo Rugby Committee, the Motite Inuni. Koginao Toria na Rototo, the Forki na Seniti, the Tokoni, the Taumai Korea, the Taupeawi, the Taui. With Taumai the Taui, the Uma for Katoa. I say the Formulati, the Pari, the Taui, Moipana, and Yumanano, Pirania. Iyo ka ku tepe tali hona ala hanga tonu atu ke lain tatao me yau ke toi pe mita tolu dai mini una te piken ko pe na tolu ya e pulu toi pe mita hafa mita dai mini ke lain tatao ko ya na kolo fenga marien ke kaya na ko te ke lele mai pe ya aku te ke lele mai pe ya Iyo paku te dia te pu gitu hanga ton te ke peke au kai peke au te peke au iyo dia te gitu paku ife te taimi me tua ife te taimi paku fanga marien ke au te kaku au tu ki tua ke be ha la fa mau te ke mahino pe ku kai o ku kai ala ke ai ale hona fa dai mini ke wa val ka to tai mi ko tu anga wa ki Valu ki he wa valu ata kai ke ole le aka ko ya kai ke ole le aka ko wa valu na kolo ke valu ali hona ko tu laki ya laki tau ya honi aya ko timia hate no pe mo timi ko ya habe aya ko to mo fa e ata se para tolu para tongia para fa para longia e mai nai le lai he taimi e timi ko ya hate no pe te wene kaure ka ke na hoko te na ki frawa ha mapa na tolu miti ngo full ma ko fa taimi ko mai na na DJ ai wa ka fa ha o ta o timi ki no na tau miti ngo full na wai
Io pa koe timi a velu, pa koe timi hati hau na vai na he ta wiki ko ni riki. Timi ne hati ho e lan pulu, pa koe timi a havelu. Timi hine hina. Whanau haka tupu e ni koe mau ha. Kahau ne rei whanau he mai ngā riki hoi ahoni. Whanau whapapa ka lia te pulu ke nau ki whawaha mapai rewa e tau kofua tau e ahoni. Whapapa ia timi ko ni havelu. Ni aku isi whakamau te mini ki nau tōtoan ki loto ki kamata nau tau. Timi a havelu me timi ko hake iho. Ike ke na kick off he whanau i ki ko ni. O nia te tau wai nā tatoro, kai kamata le waia. Miniti pe nima, whetongi mana e pe miniti nima. Ange ko mo sumea e mai ki loto, konga e mala e te. Te kai nā mala e kakato e tau ke konga e mala e te. Te mo fua pe tukia ke nā whai a koe tai ate ki ke lue pe e mui. O whai a koe pe e ki loto ke tau whani. Timi a kau le kau ku nau wai me te hini. Koe vai wai mala e koe kota mala e ki nau. Ko ngā pe ua nau wai mai. Hak ni havelu. Te ke hakai te mini ke tu tau no pe te mini. Te pi ua. Tu ko te bulu gitu. Te pitolu. Ko mau ia ke ke ume. Ke te pi fale bulu. Ia ko te pi te bulu hanga tonu. Te ko tolu. Te ko fa.
Thì còn pha ngon như vậy. Cái cây đây mình phải là pha nấu. Tim mình ăn pulu của hati thôi á. Tim mình have lu ke sai kia là gồm gì. Đấy. Cái áo về lên tàu. Mình dạo cái lên tàu. Cái cũng mua được pulu. Có sự tê cổ. Tê cổ lâu à? Gì phải phòng máu. Mole bulu ya. Mole bulu di Habel. Pas begitu atau ini. Hangatun. Cây kia tôi cái hát phim mít ở đây mình hiện lên tạo rồi tìm một con là hạt tây hốt tiếp theo hạt tây rồi lên blue alat pas mai di tempat satu lau tapi laki tapi wa mau dipuluh ya. Hak gua kan tadi tapi laki. Arek ini aku hak 30. Tapi tol. Mình dạo bây giờ đây nè ta táo. Nếu hắc của tôi ta hay còn gì mình dạo về. Mình dạo về. Nhà của ấy phía mà còn cây như vậy. Cây pe cái dạo rồi. Cái của Osetaymi. Osetaymi. Tôi phải tông malai. Tông malai gì vậy? Itu apa? Tepiulak. TPU. Capitolo, kalau Auti, Mole Bulu. Pare fica tolo ia. Mo fica fa ni tau he havelu pe mo hateio. Fica tolo pe mo fica fa. Pangatolu miau.
Wangeu i whikawha. Rồi mẹ sau khi phi ăn bố thì tao mà ta cái tao pha ngay nào là pha đi ai nào ngày cái đi cái nào phải là gì nào mà ít hay nào kia gì rồi mẹ thôi đi pha học cái này khổ lòng đi còn là cái đây cái tao pha đâu là cái gì thì tốt quá Ni ko hippie no ke ala tupe. Le le mari a pite hippie mi habe. Ni nga le ana to to. Ala tu ya o au te pulu ya. Hang ka te wa kai tu e ngari kai a te ho. A have lu ka tak. Okay, ako more pulu ya gi hati. Mari a pite tau I tolu ma me fa de mi. Kai ti mai wangeu ke fa ai. Tolu e ma o tolu ngeu. Pasi lolo me kita fa ki kai. Singa hu atu mari lo a pite vai nga o. Timi kau le ka ko ni. Ia ti ko mai kita min gitu. Mi ya ma ki halfway ma va he mai vai nga pe mi ta fa ko ya. Hat te ho. Hak ubi tau kan ni, iya mati umur puluh. Cekol whikawha. Laku ime gitu agak sek di tau kan ni. Ala kuku gitu agak keke mak ulele puluh. Keke mak ulele puluh, mau le puluh. Iya, tapi hati hoya. Habis kata, awak cekol awak. Vác về thì tàu hoa ya hati ho. Mau tàu te ka mau. Ka ko ifi ka mau. Ko tu yo ku etena vai he mahalo siri ngoni. Mau he. Vai na ke mi ngoni. Ka ya ta kai. Fihi au pito. Fihi au pito. Kei mahanga pe tau no ape tai ni te ke kai. Kêu ta tôi đi kì tàu của đến đấy rồi nếu xe tù hoặc tù nó quan là giờ hôm nay đặt cổ lúc qua vào cái pha rồi qua vào cái pha hai cái qua vào là nako lúc cái pha là giờ hôm nay
tu mau pe kai dai mini ko tu hono wa ni tau ko ni ya hona pa mona ko wa valu ke valu o ife taimi aka he puru dai mini iyo aka he puru dai mini at malu na pulu hapolere mai pe ia lia hona na kolo kata hapolere mai pe na kolo te kolo waki te kolo ua te vai ngabene mita ua hau malo hitama ko ni pamepulu hanga tonu mai te kolo tolu tuku mai gitu ata fakta fakahifo te kolo fa last tackle venga ke tuku ya tu ku timi kon ya nakolo ifi mau ke agak gitu lalu ya auki off pe ke mita tolu noa iya tuku ya te futam malah ikon ni timi kon ni nakolo te kolo laki te kolo ua pas ia tu ki nau kapakau alat malu ke ni mau le tim bana nakolo kapakau pokoknya kolona kos ya ke koya oke untuk itu ya tu ya ki hange nau fatongan da homo pulu ya nah homo pulu ku wifi mai mau jadi mau kena sekalamu kan mau pulu ya di hona iyo mai kau aku masuk nak aku. Iyo tu pun nama ia pulu kita ini. Te kolo ua, kita lihat honan kita ini. Cuma pakai ua baru kehibat. Ini kata aku fakatongan itu ki mau imai timi kena lihat honan itu honoa. Aku wifi mau time ini mas kalam ko nok on wifi mau boleh pului dia hon nào phi lên cái nào ác cái khi overseas tu pen halfway time ini iyo aku lihat pe pulu kilo tu hanga ton waktu itu kama ko fika ta fitu hange ya oke
lain tatao o na wa na toria ke o vasi pe mita wo tai min iyo na me ya wo na to ke lain tatao tai min ke o ku na ke finga na tuki pe ke na wa o ke lain tatao ke no ki whakato tai min no pulu whakato mai ki tua o hauia o auki oh iya boleh pulu ki nakolo tai min tapi waktu pasal tu ke na tafak ha ke tapi ua fituan pembalu koe tau ini fitu pembalu ai motivi ko ni dia hon nai pa monakol aku isi fra mau okay vai ngape nakol ya ini hom tangan ba pulu aku isi fra mau ke fok ki magi loton no de pulu ya ki dia hona dia pulu tamin buat gitu hangaton buat na fesi ka tari mate kolo laki te kolo laki te kolo ua ase tu ki tafaki faka hahake te kolo tolu te kolo fa te matone te mo ni ta wa te kolo nima final na ki whakato ai ki mui kahe kai tūru ka ki nau ma ki whakamau nau tui tep whakarerei ko e tau i whakene whika whitu mo whika walo te min timi kona nakolo mo timi a rihona ko e teu atai pe ni ki he whainolo koe a pongpong ki he judgment day a pongpongi iyo hao de me pulu hao kapakau ko le kolo tai min me pulu te kolo waki pase tu kilot te kolo ua cái gì mạo để pulu
Iwi whakamau. Tuku mai ki toi pului. Te kolo laki. Whatonga te whakamau lai neu wahani ki mea tukang te. Tau te timukana na kolo. Tu mau pe kai tai nini. Akah no tia ke auti. Tu mau pe kai tai min ke wawalu. Ana kolo ke he walu aria hona. Te piu waki aria hona tai min. Piken ko e pe to ta kun mo pulu hangan ton wan. Pa wa ke mita wo wa. To tu kui mai ki tu. Tam mata tau pen wifi whakamau. To ke unu aria hona ki mui. Te pe pulu tai min hangan ton wan tu. Mimi yau ke fupou. Mimi yau ke fupou. Waki ua. Ke puke tu pe dia hon. E na kolo kata ai pulu. Kai pe ke au ki ren te tao. Toi pe haki hafa mita pe tai mi. Iyo te tuku ima gitu. Oke. Oh, wifi whakamau. Wifi whakamau. Tau i vuene fitu mai waluen. Iyo. Kaku. Tuk-tuk ya tu pea. Lia hona tai mi. Me me yak ubagi ren te tao. Me yak. Mau tu ka tu gitu. Ana ton wa tu kali te kolo laki. Te kolo kai pe ke ya whenga mari. Te kolo tolu. O ko hau e ke kai. Hau e ke kai o ala ke ne kai tahaua. Wawalu ana kolo. Tahaua ria hona ke wawalu. Ana kolo. Ke lau ke aka.
nā tau i nā tō e whika lima o whika ono e tamai tini ka stua. Oh ya, tafa, biahona, wawalo, polo. Ya kata ini untuk apa nanti motor motor bahwa dia akan terlalu final ya home. Kalau orang kemudian mau hubungan dengan ini masalah, ya mau final mari kita lihat di final banyak hasilnya. Kita kau pasang masalah di favor itu malah home. Kita kita boleh ditempel waktu itu final ya pompong. Dia kahit puluh dari tubuh ya tuh. Alwa tubuh di hapor le meka mafua ke pe tubuh meye nau. Kita tahu doa dari ini. Mafua ke puluh ini, tapi mak lele ke mak ote nak kolot tu. Try dia tu ye nak kolot timing. Nak top waktu tu tak kau ni. Tekolowa. Okay, ito lah ipin na kau tau tua age na wala ke pulu ka ko pasi te pulu ka ki malu le no kon Dr. Patrick Bentham, New IT, National Pacific Insurance, Fairline Sons, Federal Pacific Insurance, Federal Pacific Finance, Tonga Water, Tekolowa, Lule Restaurant, Semi Mafi, NRL, Tonga, Apifo College, Kihifo Rugby Committee, yang DJ Nui. Ginautoria ng tukuan ko ng sponsor, ng papaanga ko kotoa o upari ko yung feawin yung tao ni para katoa feo ng papaanga ni mamano hilang yan. Ayaw mga business ko yung may fatal-taha na lalaw-lagat kaya yung ginautoria ng tukuan may o tangan ni fatal-taha ay paanga ni mamano hilang yan. Isuwak iya kita sana ba ina yung pare ko yung kalas Junior and senior division. Pangalawa, ikaw sponsor ito po naman papaano ang pangalawa ng tao. na fatonga tu na ki tali olunga so itali go ya.
Mimi ya wa twenge mita lima tai mini ke he lain tatao. Ai ke kai ko homo pulu ya. Mori ai pulu e ke dia hon. Hawa dia hon te ko wak. Te ko lo. Ani ngene ki tali o lunga fi tali ko ya. Tukang fa mau ke tota ko ni. Tau ke kah ya dia hono gitu. Tafa dia hona ke wawalu ala kolo. Tini ada six, kalau lagi pangan maniau, kalau luar pangan tomiau. Tini ada eight, kalau lagi pangan maniau, kalau luar pangan tomiau. Tini ada 10, kalau lagi pangan maniau, kalau luar pangan tomiau, kalau luar pangan tomiau, kalau pangan tomiau. Tini ada 12, kalau lagi pangan tahapin. Anda 12 fio pangatahafe na upare. Tini anda 14, kalau waki pangatahafe, kalau noa pangabanyao, kalau tolu pangayomyao, kalau mukha pangapangao. Okay, lako pulu ada ni. Pulu itu. Kalau waki panganimafe, kalau noa Okay, lele pe to taha ko ni dia honna. tolu pangayomyao, kalau mukha pangapangao. Me ya waktu pe to ni tahu fulu na ni dia lain tatao. Tu foi gila. Kalau bawa pada situasi di Mangyao, kalau tahu pada dimasi, kalau besar pada situasi di Mangyao, kalau liman uasi di Mangyao, kalau mau tahasi di Mangyao, kalau situ pada Mangyao, kalau lalu pada Mangyao. Tôi pe ha mitai fa dai min ke lain tatao. Tôi ya wa ya dia hon nai ke kai. Laki na kai. Tahavalu ke wawalu nakon. Tope tuya peke ola lele aka koya.
When I tell Pano Kato Apea, when I Kalasi Koto I tell Piahuiki. It is when I buy a Mali, I'll put the Baroka Hong when I miss a Hong Kong, it is so when I buy a Mali, I'll pay for my Hong Vai.
Street, Sunshine Rental, Waste Management, Rio Store, BP Construction, the Toma Hotel, Steel Mine Printing, Korea Production, Dr. Patrick Pentani, UIT, National Pacific Insurance, Freeman Sons, Federal Pacific Insurance, Federal Pacific Finance, Toma Water, Oceana Fenedra, Nuclear Restaurant, Sanity, NRL Toma, and for all college, and we for us people who took them, DJ Mooney. Take a lot of
Io, o vedeva poi uno per. Vai na Whanawai, te au koe āmi, sarake tiki koe ia ai Providence ni Hakame, te koe tiki koe ia ai Pedro ni Hofoa. Koe vai na koe ia i hoa ni koe kau ia ai Orotono koe Fitu, ai ni mama koe ono. Ni mama koe ono te au koe ia kasi urasi, kasi sina. Ai wani nai koe Fitu koe Malu, o hei koe ia koe Maui e pipe a toro, pipe e reiki, e a maru a Iapona, e pipe a toro. E tarake na hofoa, e pipe a toro ki Hakame, e vai e naua, e maru a kuma koia koe nima, e moe ono. Koe nima en pa moe ono. Ai keimi koni hokat koe ni. Tike kamataki ako. O wha mālohi. Io. Ki kofu ni wainga ko ia Hofoa pe mo e timi ko ia Hakame. Ki kofa te timi ko ia Hofoa ma upia e tika taua ko ia Hofoa nau te piraki. Ma wa het mo to taha nau kau foweti. Pe fa mau nei ki he ai foi pas ko ni ki moa. Ko ia te na fok ma skalamo mo re whainga mari ko ia Hofoa. Hai ko raki te kolope ni wa ko ia o e laine mita e uanoa. Mo laine mita e taunoa ko ia ai konga kelekele ko e timi a Hakame. Timi ko e Broncos na o Skalamo ka ko e pulu ia hafe ko ia e Broncos. Pa ko ia laine mita e taunoa pa mo mita uanoa. Me mita nai hong fulu ka fa laine fa hake. Te kolo ulaki e a Hakame, nau hau ke loto malai. Ana ua, mona te loto, hau pehe vea raki. Toki whenga tali hi fo ia loto line half fo ia tanimi, te kolo no Hakame. Kere lea pita lere ko ia, mona wati ki loto ke nau kau foweti. Aina ki i kamata kakalo mai, kaku kau hoa pe timi ko ia Hofoa, loto line mita hengo fulu he tanimi, laku. Kai ke mau lere i nau e kautea heni, offside ia,
Ka ke mau lele ia tō taha ko ia Hakame tau te hai whamau ai team ko ia Hakame. Whamau ko ia I loto ko sona taumalolo. Pea koe whamau ko ia I he tapailani koe I Alai Palanite. Te kolo ulake ho foa, mono mai kina o whikatahataha. Ai ne kamata kakalo atu ka ku wawe o pito pihno tahoa I me ko ia e he timi a Hakame. Te kolo noua, taimi haa whe, lako mai, hao mea ki ne mata tolu, ai ne ki kamata ene peka e ne lere e atu ki loto. Ho foa, lako mai, mono mai kina o whikawhitu, ai ne ki I tuku I ki mui ki tua koe tau tu a, kosi pawe ki holo mui ki ai kawainga koe Hakame. Te ngā tu a ho foa. Tari pe tu kufa kilalo mita pe tol kelain tatao. Tepi. Ala ka pamana utami ha fe, whakapapai haki ki loto, hao mai he tifeni. O ki tukui foi kilalo. Te kolhono ua, mono loto. Ala ka pe moe ki kamata nung no I mai ki mui. Ha koe lai ne mita tolu noa, mai lai ne mita whanoa. Alua Hakame ia, so saya palei, monot ki tua, ke lele petani mene whakaula ki, ka ko o vai petani me line halfway, te kolhono wha, mono mai, hau mia ki avlia mi reha poto, ki taka ia to avlia mi rea raki o si olunga ni ma koe wha maune, ke holomui e ti me hao wha, mi ta hango fulu. Tau te hea whakamau, hei timi koe a hao wha. Tala koe hao wha pia mo Di hau nai buke kōsi ne malohi e timi hau fua, ka hanga Hakame o whanawhanawha lere e timi koe nakolo. Koia koe ngō malohi ne buke kōsi, koia ngā wainga koia ki he nima pa moe ono koia o he whiauhi. Tautea koia akahe at pia e sosaya palei ki tua, alo auti. Tenau skala muai ka koe tepi mai, te teo e timi koe Hakame ngenau tepi. Mita pe hong fulu ki toka lain out whaake. O si tatari me mea viliam ni hea poto. Te teo ki ne mono mai pulu ki loto ka so saya palei. Hau mea ki ne mata tolu whakanga fulu. Ai ne ki I langa wako mai. Maari au pito e a te ki, kau te maari au pito mono tauwhi ma koe e timi a hofoa. Te piulaki, mono pai ke kau sana maka koe e timi Hakame. O kei vilo atu pe. O ia, te kolhono ua, mono mai. Tami haa wheo koe kende lako kai kamata huu atu koe he raki, kai tari I peia he poloka tu whakilalo. Lako mai, hau loloa mea ki tua kia so sea pere. Mono kio huu e tape I he... Huu e tape whika tolu koe a Hakame. Tatao maari e ia, pupua tatao koe a ahoni. Tau noua koe e whiauhi. Wha koe e whikatolu koe a Hakame, arake poini koe o Hakame o wha. Te kai ki lau ke aka koe ni. So saya palei koe senere aka ia e timi koe a Hakame. So saya palei whokna ne o si whawhonga e tongani e timi tō whitu whawhonua e akapulu iuno ni. Pe whoki ne tui e whalani koe I karetahi I he wafe mā walu. Ai ne kau ai so sei he timi koe wafe mā walu. Ne kau ngai timi kekehi tongani ka koe ne whaka tō la mai ki akapulu ki. Ne taki I mai e timi koe ai Broncos me Hakame. Whamalo e whoki ki he kau elite sponsor koe o e whiauhi. Liu Whai Finance. Koe Liu Whai Finance pe whoki 5-star Finance Company Limited. Mo e 3 Men's. Koe tanga koe kau sponsor, aia koe Lord Whakawhanua, Spare Parts Jones, before ki Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware, DCC and Newcom, mo e Broadcom FM, ko ka walwhitu pene ni mai whai maia. Koe kau sponsor koe ai Cold, o iai ai Pange MBFR, o Yummy Treat, Sunshine Rental Cars, ko Waste Management, pe whoki ki Atiloa Store, BBC Construction, Kupesi Tonga Hotel, Siomai Printing, Kalia Production, Dr. Patrick Ventani, pe mo New IT. Supporting sponsor, we are National Pacific Insurance, Burma and Sons, Federal Pacific Insurance,
Petro Pacific Finance e pe Tonga Water e Siaola Furniture, Mutulei Restaurant e Semi Mafi and El Tonga, Afo College here for Rugby Committee, pe mo e DJ Nuni. Kiko fa ko ya hofwa, lele i mai pe ya kau matatolu ko ya haka me to mai bia mi ko matangi, bia mi ha poto. Kei fute mai pe, nengo e fenga tuko e tokoa, tokotolu ke na tau fiu kei fute mai pe le ha poto. Ve lain hafoi, to mai bina tam hafe. Kai ki ne laku ya, ne te 6 step mai, hanga te ko. Ke thao pe tan ni, lele no tan ni ne ho fa ko ke le pe tan ni. Kau ne kau tangata. Tau finga ta au pito i timi ko ya hakame. Te pe hakame, takai mai me tan hafe. Ko mai pa mo to ta ha. Ve lain ta au to tui foi ko e te ko no tolu pe ya. Mono mai ki mui. Ola to me na figa fa. Va vengi ha ki mui. Te holomoi mai timu koe hakame ka koe te kolon ni mai. Lako mai ka so saya pelei, lako mai hau mea kena fia tolu, te hui mea kena fia tolu, no i mai. Mono ki loto. Ai, lau koe mai tolu, toko te piha lain ta tau. Kawe ni ta tau fia maari e moni me tolu koe hakame. Te manatu kita ki he lau koe ia e kau wha moa e savali o le while mo. Ko e lue whia maari e peke lain tatao. Whiu hono ta ofi, kau e kau tangata lere whewheka koe e timi a hakame. Aho whainoroeni ki he ngahi korikoe ki lalo. A koe ni mahino ko a pompongi, ko e whainoroia ngahi timi kalasi ula ki peko tau i hau wharewerewa koia ki whiahui. Tau lake timi koia ai fueka wha pe me te kiu. Kama timi koia kau sanga tō poko e mua sings. Akahi ano hu. Sa plei ano hema i ato kua hu. Unu hake timi koia a haka meo honfulu maua i kai. Honfulu ke noa. Pa pongpongi ko e polokalama koia pongpongi. Pamatai he hiva. Mata hiwa a pongpongi, whatatau ki taimi koe mua ngai aki, e koe ngahi tim koe whainga pongpongi, koe Hakame Broncos, pera mo haatiho, i he under 12. Hakame pa mo liahona, under 8, i he hiwa whanoa ia pongpongi. Hatafu pa mo liahona, under 14, pera mo Hakame pa mo liahona, under 10. Pe whoki ke sinia ko utulau ia, pera mo waini, pera hoko mai Havelu Bulldogs pa mo Hakame under 6. Ko e utulau Ranger pa mo waini tāwase i he whapofua ke tahawa pongpongi, Hakame pa mo Broncos pa mo haatafu e ana tahao no. Aia koe whainolo ia, te toki whitalake lewa e ngo timi whainolo pongpongi. Hapo lele pe sai pele ki kofat ko ia timi hofua ne ki no i mai ki tau taha na kau lele pulu. Waha ko ia laine mita whanoa, ko laine mita taunoa. Mona tuki loto, arake ne mata tolu, aine ki side stepu, ki hao pan pehe tanimi, koni, kei fute mai te. Toki tukui fua ko oba mai, te kolo hono wapin, oba mai laine halfway. Kolo matangi, te hapoto, ko e tami hawhe ia. Hau e tawak whahai foto, e awhia tuki loto, to e aloi ki mua, me mita hango fulu na koe hao koe. Te kolo hono tolu, mono mai ki mui ki nau senda, laku lolo mai, sēpere ki nau senda rea, kamatau nono i mai. Tau e pulu ia, tau ake tau taha kau wenga koe a Hakame, ka ku pehe wha mau na osi nok on ia. Whamalo e whoki ki he Liu Whau Finance, 5-Star Finance Company Limited, with 3 men. Te whoki a Lord Whanua, Spare Part Jones, ko e Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware, DCC and UCO, te whoki ki he Broadcom FM, Walfitu ne Nima FM, ko e Panke and BFI, Yummy Tree, te Sunshine Rental Cars, mo e Waste Management. Te kolo ulaka hofua, lakwa tuki loto, alakwa mana uwhika fitu, alu mona tuki loto ka tei. Lere i hake tanimi, mono ka ne kapakau. Takai mai ki loto, ane ki side step mai toki tari ia tuku iwha ki lalo owa te tanimi, vea laini mita whanoa ko ia Hakame. Loto, laku mai, hao mea ka tei. Kai kia lakwa tei, ka ne side step. Hau ene kau tangata maini i wainga upito,
Koe hui tu apene timi ko ia a hofua, tepete. E wha maune ki unu mai ki mua, whawhok mai ki mui. Lako mai, hofua, lako loroa, hao mea ke nga whikaula ki. Ala ke keto mo whikao, mono mai, hao mai tanimi e tifeni, kelerete tanimi. Whenga hao mo pulu ia, ke side step mai ba mo e whikatolu ko ia timi hakame. Lere ina hao mai tanimi e tifeni. Kamata hui ki loto, kai tari i lerei te ia. Tari i lerei te ia e mata tolu ko ia hofua. Hao kamata hao pa mo e tami hawhi. Te kolono ua. Ve laine mita whanoa ai timi ko ia hofua. Laku ki loto hakame. Alu lolo ka sae parei. Laku lolo ka pingi na tatua. Lere i te tanimi. Awaki mia ki na kapakau. Kai ke te aha whelave. Ai... Koi lako tuko e ka pia mi reha poto. Hange ha misin tai pia no kau wae ne tatapa ko koe tapai lai ni hake. Timi ko ia hakame alaki na tolu o hoful mawha. Tika ki lau ke aka koe ni. Malong mo mamata mai pe i he ope, whepea whetu uku ke mamata mai mea ki he wainga ko ia o e ahoni. Whepea whoke whanau ka na whoki mai ke pāke te whaiva. Whahau ko i e nahi whai nolo. Kau e kau kapakau ko i e timi a hakame kau ko e nau huka whoki e tam hawhia bilia mi kolomatangi reha poto. Kau ene kau tangata na wako e ako malunga lia honaka na e turi pena tohe whom tolu. Lai e tau mui koe ki hako. Ano he mai mai pe e sosa pare pe he tapai lai ni. Aka yo hu unwa ke hakame o tahono ke noa pe timi ko ia hofua. Tahono hakame ke he noa hofua ko e tau fokeni e nima pe mo ono. Mai no pe tolu mo fa pongpongi pe mo e ulaki mo e wa. Whoki mai ki loto. Ko ilo pe osi whi tau ko niu poto o pita hofua e aka. Tau pāpāhia he kiki ofu. Whikahiwa koe hofua manga tu ki loto ne kahi. Alu maalunga osi tatari me mea so sae pare. Hapo le rei pe saia. Monot ka ne hoa whakakop kai tau. Pe tonu koe aku lau. Pe koe hae. Whika koia ai. Wani monot ki loto. Takai me pe mona whiataha tolu. Ki si whakanu mau le me pia e tei ne fusi mai ki mui saia parei mono mai ki he ne kau lele pulu ki whewheka e tifeni me koia hofua alu ki he tautua a hao mea ki nau senta ano nau i mai laku tu kau niki parei Tali i peia, waha koe lain hawhoi me lain mita whanoa. Mona ki loto, hao me mea ki a fuka. So sai a parei, ano a kahi maalunga ki olunga. Olunga, pe mau pia hakame. Ne hoa, lako mai, kei lere pe. Ai ne fo i pampa i mai toki tali i. Kako more pulu. Mole pulu ki hofua, ate ki mai hofua. Lako mai, mono mai ke kela hofua, ane no i. Ato te homo pulu ia, to ake to taha kawenga ko ia a hakame, kei fute mai pe. Toki tali i whaki lalo waha ko ia laini mita tonu nā mai wanoa, mo hongo fulu. Te pia hakame, mono tuka au niki, alo mea ki nā mata tolu, koe kawene kau tangata, ta awhinga ta amoni. Te mono te peki mui, te tau mai au niki.
takai mai koe ki ne lako ka ne te hau ki ne tau tua a. Mono mai ki mui. Whenga mai ai te wheni koe a hofua. Wawe apito na whenga mai koe ki na o tāpuni ai a te ki. Lāt mana whika no ane lako i mea ka oniki. Whenga hou i a te oniki ai tali i a tuku whakilalo. Pepe mita nima pa ke lain tatao. Pepe mita nima ke lain tatao. Te kolhono wha. Aku loloa. Alu mea whuka. Alu ke pe mea ki e whoki mai ki loto. Whafoke pe ki loto ki nau senta. Mono ki turi ki. Alu pe mea i huha ke pe mo e tō taha. Hanga teo i kai. Kai ke e au ke lain tatao. Te kolhono wha ani. Lako pe. More pulu ia. Tō ke tō taha ka wenga koe hofua. Lako ma hofua ia. Ai e foi mong ai kai ke mau le fa mau la ko mate ia ha be megi he tau taha ne ka tau tua a ke ketu mai pe ani he te pi hofo la ko mai mono mai ki mui ke ne kau le pulu kau fo ti mara tolu tali ia tu fo klaro takai mai be mo mono mai ke nau kelo kau ne kau kelo le se ka mo tin ko hofo Pinga whakawhok e tuki loto. Te whamau na e auti ni. Kia loko nika ne fofuala peke pulua nei more pulu. Ko nika ne te ala to ua kene auti. Koe te kolo ula ki pēne. Fia pito e whanau, nau poki me koe ki pāke te whaiba. Kai ke ngata pē i he lere i koe a mala e, hange nau te veke ke wainga. Autea e whamau, autea e whamau e timi koe a hakame. E kai ki hau e pulu ki tua e foi sikalamu koni. Ano mau pia e senere koe hofua. Te pia ne akahi me ki tua. Mimi au ti pia no mua vai. Te piuraka hawhua, ko kero i, e kai ke mōre pulu e hui alu ni. Whinga tuko ia hakama ki nau tali i, tuhui whakiralo, me mita hango pulu hui lere ko ia kero. Te pihono ua, ala tuki hana whakatahani mā, koe ki tangata anu ki pakapakau ka ku, ki pata hoi lere. Te kolhono ua ia, mona tuki loto, alu me ki he tautu a, alu me ka tei, ki ti wheni i lere ia pito e timi koe hakame. Ai seniale ko ia timi more pulu I mote vai nga koe hau foaka ki na lava complete ai foi te kolo ko ia nima te piula ki hakame, takai et pe manau kahana kau tautoa. Te hange ute ki halomui ki mui ai tepi. Ki wawe apite te wheni koe hawhua. Me fwoi te kalone ua, i fwoi me I lotope. Ko fwoi te kalone tolu. I lotope mita pe nima. Rake te kalone wha. Rake pe mo siua ka ko ki mahalo hi apite te kolo koe hawhua. Te kolo whaani. Me I toi mole pului. Te kolo hono ni maania. I lotope mita pe hongo fulu. Kawen mahalo fwoi ate ki nou taha koe ia tina hakame. Ki akahi whatau kumui. Mau pia e hōwhua. Amata
Ho i mai lea kolo koe hau whua Tifeni. Ai e fo i tā ko ia. Ake ila po haa lau ko ia ai maulai ni. I whai ki tātalai whare ai whamau. Haroga po i tali koe nei ki he ki olunga. Nai whoki mea ngau e whouna ka mata ke whamau. Maa ka i pia e ti mea ho whua ka nau. Ia kahi mai toa. Te pe ulaka hau whua, waha lain hau whai malaini mita whanoa. Te pe ulaki mono mai loto, ke nau whakatahani maa. Koe ki tangata si ien, au ku sino si. Ka ku whaingata ke no tongu hifo. Te pe mono ki loto ke nau whakahiwa, laku lolo ape. Alake me mea ki he whakawalu ko ia hau whae, ko nau mata tolu ia. Ve lain hau whai. One fuafua ala peni ke puluhanga, whaingata e tuki olunga. Ala te whawhaha ke, takai mamuna u tani haa wheu, kei rea pēta, mono ki mui. Alu whikulata pa moe whenga ai timi koe haka me, fo mālohi o pita mo malo i te whenga koe haka me. Ala tu whikulata mana whikata whito, ki hangeu ki tauholo mui ala tu mālohi i te whenga koe haka me. Tepi mai, tani haa wheu, mono mai kiloto. Ai foi aka whakatoa mahalo mo mamata mateke foi aka whakatoa ko ia. Ai lako mai mono mai ke whakatolu. Kai ke lako whakatolu ka ne ke nere pe ki hape ko mona kula to. Ala ko na whang fulu. Penga huat kula to. Ho ta te lan ta tao. To te mita ka hape ko lan ta tao. Te mole foi whanga mari e ko ia hau whua. Ta koe te kolo hono ni mai, pana e lako i mai e tau taha ka wenga ko ia hau whua. Mahalo e whahaki whenga koe. Fuafua whanga mari e na hau whua. Ke nau wofi ke lain tatao. Maka i piha kame ke nau kahme ki tō hai pulu auti. Whakelanga whai whoko te pia ko tātai i taimia ko ngā ulaki. Kei taki ai timi koe hakame, kei hanga koe hongfuru maano ke noa. Whamarape ki ngāhi kautahanga ni koe Liu Fau Finance, 5-Star Finance Company Limited, 3 men. The Fogelot Fafanua Spare Parts Homes, the Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware, DCC and Newco, Broadcom FM, Valfit Nima Tema, MBF Bank, the Foge Yummy Treat, Sunshine Rental Cars, Waste Management, the Foge Ki at the lower store, ko BB Construction, ko Pesi Tonga Hotel, Siomai Printing, Kalia Protection, ko Dr. Patrick Pentani, ko New IT. We are National Pacific Insurance and Burma and Sense, Federal Pacific Insurance, Federal Pacific Finance, and Jeffok Tonga Water, Isiaola Furniture, Mutule Restaurant, and Semi Mafi, and NRL Tonga, Afo College for Rugby Committee, Yamo DT Nuni. Te pia kame, monomega so saya pari, wenau seniare ya. Kaike ki tarongi no pe e saia ki mui. Toki mau mai mea e timi ko ia hau whua. Ai tautea e whamau. Tautea e whamau ai hau whua ko e tari tau mui.
whakalakalaka whoki malai te whaiwa. Kain ki toi hange ke taimi koe ke ospe fi tau laki ko pele pela e taimi uhai. A koe ni koe uha kai ki ha pele pela ta. Mai no pena e whātua preanga pito no ngahi koe malai te whaiwa. E whafofua ne ofi panga 1 miliona. Ne whakalere ia ke pāke te whaiwa i e wafe tahiwa. Ko ngā pe whoki koe talak mai kene timi koe Western Force. Pea mai timi koe ia i Karetahi. I he tauni amanaki te whetala kene i Karetahi pea mai timi koe haa moa whetala whafufua ki sune. Wena tau ia ai sea koe ki hipo mamani. A whawhaiangi ko mālohi timi i Karetahi pea mao na whainga maalia pea ka whaiwhenga ko whoi. Te nau te takai ki ulope he pea ui ngā whanua koe i ulope. Aka hia huu pea ka tau tea koe ia. Koe tānaka ke so sea parei pea mo whoi poine ua. Nā walo hakame ki he noa ai timi ko ia hofua. Maratu ki kau wainga timi a hofua, puke hofua he taimi koe, ka kau he kau tangata. Timi nai whakatalu aki, taki mai malpori utai. Pe whoki ki he nihi, nau tolu tongo pe mi hofua. Ha koe toi ngā ini nau. Hofua, kahi leri mai peia. Hapo leri pia he tauta kau wainga ko ia a hakame. Tepi, manoki mui, halaka pe mea ki a nehoa. Ki whakapapae pia nehoa kane kumi iha vo iawa ke huai. Whenga tu ko ia ke no Tepi, Seaparei, aloe pulu i kumua. Tepi mai timi koe hofua. Ala tu pe motei. Kele re petali. Hao hifa tani e te peni. Kele re petali ni kei. Ala tu. Pe pe mita nei wanoa. Whoki maki loto. Toko wha ha kame. More pulu ia. Tau mai tau taha kawainga koe ha kame. Ki takai mai tani ni. Lere mai tani mo. Oba mai tani ni e. Ani mita ua. Kele re pe. Kei hao pe. Takai atu ki loto. Whoki atu ki loto. Lere. Kei hao. Tau he lere maari au pe. Toko whawhanga ko hao e tamu siko ni alo tata. Lere. Kei lere pe. Moro ki loto, alaka kei te moe, tau taka wanga ho tau mai a hofua. Maari au pito e wainga koe ni. Ai te tua tu ani koe ai ngoti mi. Hai lau e whamau, nā ki mau lau hai. Te pipi hao fōi ia. Takai mea pa nau whikawhitu. Toki ia mai ke vea len hawhoi, toki tui whalota len hawhoi i lalo. Me mi mita nei taha lima no lere me toi a whikawhitu hao fōa. Te pipi mai, mono kolosia tuki a tei. Tau pēta sa pale pia mo toko ua, toki whai vea laini mita whānoa ko ia. Ai timi a hakame. Osi speed i mai e whikatolu me i mui. Lako mai a hofua, hao mea ke na fua whitu. Mano mai ke na fua taha tolu. O tari i rei mai pia sai pari, pe mai mata tolu koe timi a hakame. Lako a hofua, hao mea ke tei. Lako i mai ke na fua taha ua. Kei lere pe, whawhoki mai ki mui. Alako i mai na fua hongo fulu. Lako mai hofua. Aka hei maalunga mai he nau whitu. Nau te nau tuku tawhetu me pukai tene mai pulu.
tau te whoki mai pēpa mo e whakawalu koe hōwhua. Hapuai, pe whamau na e si lima whoki te kolo, nau whetongi ai. Hai lau koe whamau lai ni, tokoni mai ki e whamau. Te piuraki, tangai mai pēpa mo whikatangi, whiu no tali e whikataha tolu koe a Hakame. Te kolo uraki, lak mai, mono mai ki nau i kamata kakalo mai e kau kuti. Ano pampa mai e mata tolu koe a Hakame, tanta lere te kau pitoni. Mora pu to mai hawhua, takai mai pe mo e le kolo koe hawhua. Te kolo urake hawhua, hao mea ki nau matatolu, kai tari i te whekai a raha kawenga koe Hakame. Laku mai tei, alo pe mea ki he nau whikataha whitu. Ki i nono i mai ke nau ke kelo koe ia hōwhua, kai toko whā i hoko. Hei au ki mona ki loto ke nau whakao no. Mona ki loto ke nau whakao no, wawe pite ti whenea ti mi koe ia Hakame. Te kolo na whā, alu ki toa, alu ka tei. Neki ai nau nau pe. Te to ni matahi ko kia tei. Te akahi ki mo ke tu ako ia tau kai ke aha taha ia. Ti mi hawa foa le. Te akapa nea taha e pou watu kia tei. Ko tui mahalo ka fui whainga maalie. Tangata whainga maalie pitoi. Ai ke he mau pe ia nehoa. Lere i mai. Lava mahi tani me tifeni tei lere pe. Haku whainga tu kono tifeni i foko mitai whanoa. Loki tali i fotu kupaki wā. Tua i foki koe hau foki lani e tifeni. Tau tea e whamau, tipi koe a hōwhua koe Opsaiti. Mā kai pia Hakame hana kai ki toa. Akahi alo e pulu, alo auti, aka lere ia pitoini. Koe li ki foki ku mau inga mapena nga tolu kai taha auti pe koe ke fuu mea ko whemau koe ia ai lahi kere koe ia ko whemau ke auti ai. Ka o ko whemau pe ke whapapau ke auti. E koe ikai ke auti koe mōre ia whi te koloni nima. Mita pe hiva ke lain tatao koe ia a hōwhua. Kamata mai mea i e wainga e tipi koe ia Hakame. Mōtoro koe ia he tio waru whitpene nima. Pe mo e tau live stream koe ia i e ahoni. Ia koe kapau ke whanau mai he tio waru whitpene nima. Timi koe Hakame kuna maru ina tolo e ta whakoe ke ia ko marunga tonga. Ko hōwhua e ta whakoe ia o Santelu. Ko i tepi uraki pe Hakame ia tō puru ia. Mole a whi whainga mari e te kolo nima koe ia Hakame. Hōwhua. Mono maki loto. Hao pe mo nau whika hua. Lako i mai. Mono maki loto. Aruhake pe mo nau whika taha tolu. Taha walu. Amata manga i mai whika taha walu koe ia hōwhua. Nau welain mita wanoa. Hale ta whawhaha ke. Tangai mai pe mo e taha kamata tolu koe hōwhua. Tari i lerei pe ia Hakame. Kamata side step mai mo nau kau fōweti. No ki hema i mai pe ia whakawhitu koe ia Hakame. Hōwhua, tari pe ia e hōwhua he tokoua tei, a tukui whai ki lalo, wahai alai hā koe ime mita whanoa, nehoa, laku loto. Mona ki hane ai, e me whai hao, a kutu kai mai ia. Homa ia e homa lele, mona te whai hu i te koe ni alai ni kao, o unwaka ta kao, te kolo hono wā pe ia, ta kao.
Woa hakame ki he ki noa pe timi ko ia hofua. Whamaroi pe ki he Liu Fau Finances, pe foki ki he 5-star enterprises for 3 men. Lord Whanua, pe foki ki he Spare Bar Jones, ko e Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware. This is here new call Broadcom FM. Pe foki ki he Pange MBF, ko e MBF Bank, Yummy Tree, Sunshine Rental Cars, Waste Management. Akahi no hu, unu haka uawha. Uawha hakame ki he noa ai timi ko ia hofua. Uawha e timi ko ia hakame, noa hofua. Foki mea hofua ka to laini halfway. Kamata fo over mi ai. Foki mai ka to line halfway ke kamata fo o mi ai ka ku fetong e aka pe mea tongo ki a te. Talopu malung da kahi malung atu e tei o si tatale me mea hakame mono ki mui ke kau mata tolu kau tangata lele ko ia kau foweti ko ia hakame lo tolu ia te ho foa tu fu lalo I he mita tolu noa hau ke ka ne hoa ke fute pe ne hoa ke mai ke mita fa noa e tani mito ki tu fu lalo mono mai ki moi hau me ne kau foweti ke lele mai me ya ke line halfway te korona tolu e hau me ka oniki pare lele pe oniki hau me ke me tifeni ko ya hofwa ba ga line mi ta fa no me line halfway ina to foi claro hakame no info hippie ko ya hakame te ha pe ka ni mata lele foi engolo ko ya ho mai hippie ko lo an hafe laku mea ki nau senda. Ai ni ki fuia kahi ki mui ki tua koe o e tautua a. Pau ki nau fok me ki lalo kolo. Lawai e ko ngā ulaki, wano. Ke tak pe tim ka hakame ko wano ki e noa tau ki tartaria ye tau to kamata mai e ko nga noa ka ko e tu ia kai wano hakame wafa hakame ki e noa ai timi ko ia hofoa
Pamaloa ko mo mai, pamaloa ke kau coaches o kau pamau o kataki mai kau waina, pamaloa ko kau pe matu kau whanau, kau popo mo mea ma popo e kau whanau e ahoni e apuliki, kau te tewa te hongonga te kau mai te awi, te tewa te whainoro a popo mai waina, mata mali e mona, kau whamalo ko hiko e Whawhaina maare mai pureanga o tō mai maare te tau whahokore nia e tau whiawi, tau mātai, whawho o te whaira, tau manatu me taini koe, o spefu kua mai kango peretera e maare. O tau whiwhia e makai atu me whawho o whai maare, tau kohopa te peo me tau hia ni maa mo e, e whawhia ni tau te whoki mai te ai whaos, o tau whiawi a kōpō. Ke au i pare la he taha e ko tau sio ai, o ku pare la he pēni he timi koe ai, e la he tau o aru ai pēni tau ai timi karasua. Ai a koto ai, koe klasi sidia, ai koe ai mai ki e ono pe mo nima pa mo ono ko e pe awi wa pongpong te tau toki mamatai ki he tolu pe mo fa pa mo fai no lo ko e hipu pa mo hau ko e pe awi o e wa fe wa taha hiri pe ni te tau ko tu ki he ngai vai nga ko e under age fa malo before ki he ngai ka taha ko ni ko e liu fau finance before ki 5-star enterprises 3 men before ki a lot fa fanua spare part jones ko e MC China Pacific Timpan Hardware, DCC, Yuko, Broadcom 87.5 FM, Pange and BFI, Yummy Treat, Sunshine Rental Cars, the Waste Management. Pefoki ki he Adiloa Store, BB Construction, Kupesi Tonga Hotel, Siomai Printing, Kalia Protection, the Patrick Pentani, Pefoki New IT. Tua kene konga honoa. Tau kok mai ni ke konga honoa koia o e vainga e whtalo koia hofua mo team koia ai Broncos a Hakame. Ai ok mahina me foki e malolo koia tu laki ke taki a Hakame ko wa whake noa. Ateki, te kol honoa ai team koia hofua more pulu ia. Tali le rei peia e he toko wha e team koia a Hakame. Ai matatolu koia e team a hofua homo e pulu, whenga maari a Hakame i he te kol honoa pe. Nau foke tu kilo to skalamu mita tahanima ki tua ke lain out whahaifo. Nā te nau skalamu ege pulu ia a Hakame. Hakame, tau hakapea e nehoa whakakovi. Ai tau lele i hanga tonu atu e nehoa. Tugui whakilalo i he waha koe laine mita e whanoa mo tonu noa. Lakulolo a Hakame, ena ki enkolo mai ki loto, hu mai ki loto nau kapakau. Tali i peia tugui whakilalo. Nais mai te mirisi. Hakame. Oh, sepi. Ala te hipi Hakame o te kolhono tolu ia. Tali i peia tugui whakilalo. Mita penai e tahanima ka lain tata ako ia a hofua. Ola tu pe matatolu kei lere pe kei fute tu pe matatolu ko ia a Hakame toki tali pe tu ku klaro a hu no tu pe ai tami hafe ko ia Hakame i he lalo kolope o tatao e unu hake mihe wafa unu hake tanimi o wavalu te kai ke lau ke ne aka, wawalu ki he noa, te kai ke lau ke aka whahu ko i te mea Hakame. Wawalu ki he noa, wawalu a Hakame, i he noa ai timi ko ia a hofua. Ka hue a ka koni te nau taha ke nau tolu o tolu noa. Koe timili sien kua taki mai ka koutu te ke tonu ngahi kua koni kua tau ke whika.
Aka he hu unwa ke timi ko ia haka meo tonu noa ki he noa hofoa. Tonu noa ki he noa. Tonu noa haka me. Foa. Amata aka koe ni, e pe whamau na whoki o kamata whao mai. O whoa, kahi malunga wha ki gofa union me ka hui he ki mui. Poka mau hapo ilere mai pe ne hoa. Takai mai, takei mai e ne hoa. I tukui whaki lalo. Te kolo noa. Mono koto. Takai hake pe mona whaka ko ia a haka me ke fute pe he talimi. Ve line halfway. Lalo. Home pulu. Tau hake ia e da whoka tuku lato. I tari i pe ia tuku whaki lalo. Nau mono mai ki loto, aloha ke pe mo e whikatahataha ko ia Hakame. Kau tangata lere whewheka pito ina Hakame. Kei fute pe, kei lere pe toki, koe kau wa e pe toki, tau pe atuai. Mono mai ki muri nau whakatolu. Ai ene fo i aka. To'o mai pe Hakame, lako mai. Lako mai ke ene whikataha ono. Toi lako atu ka fuafuka. Ane foi talopu. Kai ke tau mai e hofua. Waki aputo pe o te koe Hakame nau tari i toi tuku atu ki mui. E talopu ko ia kai ke ola le fuafuka. Kai ke tau mai pe e hofua. Hau te whakawhahi fo. O stare toi nau whakafitu. Tari i pe ia e whakawhahi Hakame. E whamau na homa pulu ia. Homa pulu ia mi he foi ata ki honoa pe ia koe hofua. Kai ke maule rei e nio halasima. Whatatau ki e lisi koe kuma ngau aki. Kai ke koe te gao takmene tau tim lisi. Mo vete tongo ko tunga whasitei, isileri ako teu ko semisitei, timene Halasima, paia manako fua, te vita tongo ka kapteni ia. Halasima taunga 4, Wesley Tuuta, ko Willy Mori, ofa maunga se misi tongo. Aku te piloto, ai timia koe Hakame. Nga teo ko nehoa, ikai, ko ia ko nehoa. Laku, mono maki loto ki whakatahataha ko ia Hakame kau ki te kolo i meni he takoua. Tepi, lako mai. Mono mai ki he e nau tautoa a. Ai foi tolopu ai. Tana kake foi taha ke timi ko ia Hakame. Foi tolopu fo ka pulu ino niu tolu ia ka koe ni foi taha pe. Lere peta nimi. Tapi whainga tari ia tu e hofua, tuku whaki au. Tepi, mono mai ki mui. Ante ko Aloisio, i e hingoa ia, kaila koe ki loto, ka koe whalani ia, ko Moana. Kai ke koe ko Aloisio poko Moana, ka koe anga pēe timlisi, mono mai ki mui ka fofuka. A kahi maalunga fofuka ki olunga. Kai ke maulele ia, tau taha ka wenga koe a hofua, kai tau pulu ia aluitua. Koe te nau skalamu ko ni. Hei maulele ia he whamau. Koe lao whoki a kapulu riki. E ngia ia tei. Wahiwa ki noa,
Toi a ua ia ne hoa ia ki he lain tatao. O te unu hake ai tai ko ia o e timi hakame. Unu hake hakame mi he uahiwa o tolu ki he noa, ki he lau pe aka koe ni, poku maka so saia pelei, e te whae aka ki he loka kolo. Ka huweni, aia koe tolu ki he noa. Tolu ki he noa. Tolu ke noa kahia saya pelei. O ke huweni. I tumau pe tolu pe. Tolu pe ke noa. Halai. Kaya ola lere aka ko ia. Tolu ke noa. Painga ko ia o e ahoni. O ku whamapolo hanga tona tu ia i he live stream. Aia ko e live stream ia ahoni. Ko e Donga Vision bea mo e Kalia Production. Aia ko ngo live stream ia ua o ku whamafola tua i tau koe ahoni. Pea mo e leti o koe walwhitu pone ni mai whaima. Te tau pe ia i tongani bea mo tua preanga. Aia ko e tu koe tani mia maino. Ai tapa pia ma mani te lava peo whanongo mai ai ke wainga koia. Mo mamata mai ke wainga koe ahoni e pāke te whaiwa. Whoki mai ki he kapteni ki a Tongotongo. David Tongotongo o e kapteni ia mo e senere aka ko ia te mea hofua. Akahi marunga mai ia o si tataret mea ne hoa. Hapo pia ne hoa mono kiloto. Horoke kiloto pe mo e nau kau tangata lere pulu. Tugui whakilalo, ve lai ni mita tau noa. Tau mai so sae pelei, mono nou pe. Ia ne kau ki he whanki pai ko ia a lako i mai e te mpe hawhua. Ke nau kau fōeti lele whewheka. Nau whikau laki, whakatau ki risi ko kumangai aki. Matapuri ko ia ko mowete Tongotongo. Ola tope mo e
huan ko te whawhewhia tau he koko e tai ni te ta whana. Atiloa Store, simply the best custom broker. Ko ia te nau whakmana tolu o skalamu mare pulu ia ki timu koe hakane, ki tolu ki he ono. Little Italy Hotel and Restaurant. Tolu ki he ono. Leola Group Limited. Ko ia ki whainga maari la he pe o te miloa. Kalia Production, Dr. Patrick Pentani. Kei whainga maari e loa e ngoti mi, tolu, koe tō taha kawainga koe hakane. Whai tō kanga makehi kei e whamau. Federal Pacific Finance, Udule Restaurant, Tonga Waterport, Semi Mafi, NRL Tonga, Koe au kei tūmau pētai nimi. Hifo Rugby Committee, Kei tūmau pētai nimi. Maui Fuskonua, Te Moe Tonga, Masani Iwe. Tolu, Ngai ki he ono. Kautahaya, Nau Toponi Mai, Tolu ki he ono. Tau Whiawi, e Tauni, ka koe mea whawhewhia, ko nai pāle rei, ko teo ki e komiti, ni ki tonga mātonga, ke lawa whapaanga i tau mai Whiawi, e Tauni. Tolu ki he ono, lako mea tanimi, hau mea ki a moana, hau mea ki e nau whikaho whuluka e tari ia tuku whewhialo. Hau mea ki a hiri au. Ano hanga tono i mai. Aloha ke epa mo tōtaha ka wainga ko ia a hōwhua ka pē whamau ne si tōkau wani. Tau teha whamau ia no tō e pulu e tōtaha ka wainga ko ia hōwhua tepi i pē ia e sea pali, maka i pē sea pali. Tai ke auti whi aka ko ia sa ia. Tō e pulu ia toki tō hake. Mao pia e tōtaha ka wainga ko ia a hōwhua lere takai mai. I he humu pe ai. Tau mai he tami hawhi he tani mi. Lere i hanga tonu atu.
tali mai he to wa tu fa kila lo to line halfway mita fa no to mai fa to ko ho fa le ha to ha wa te tali ke ha pe ke lo tali pe me pe ti ne wa tali e pe ya ne hoa te hanga tambo mo hiriau o tu fa kila lo ka ku toi no ha e pulu ki ho fa mo no mai ki lo to na fa ta ha falala le le e pe ti fe ni ko ya a fuka pe me tim ko ya a ha ka me o fa laku alu hau ke na fa ta valu finga laku e te pulu to mai e to ta ka venga ko ia ho fo to mai ke hanga ta te ko lo fa sen ke tim ko ho fo laku ki te a me fa te ki ta no pe te ki mo hanga ta fu lai voi ta ko ni o vai pulu ia alu he lai ma te ko te na fo ki mena to luia Fogo mena toki to laine mita e uanoa. Tepi mea pulu e timi koe haka me. Te kolo ulaki e timi koe a hakame. So sai pare, mono mai ki me whakao no. A siua. Ko tuko ni utau ilo pepe mi he kaila koe koe kine mātua mi tua ngā hingoa koe ka wai ngā kuhala apito pēo no mai nai timi si. Lak lolo mai sai pare. Hau pe mega whakafuka. He lere pēta ni. Mono mai mea ki nau kapakau. Ki enkolo atu ka ku whenga fute mai. Hau atu kia i pēa moe kau tifeni ko ia a hofoa tepi tau mai e vrea mi le hapoto ke futte pe vrea mi te kolona tolu timi ko ha kame ko na o vai fe line halfway ba mo line meta fa no tepi mono mo ki a fofuka alme ka saya pale ki li e saya ki mo ki tu ko ia o tau to aka ko va me apita asa ke to ta ka ko ia haka me toto e pehe lai tau lele maria vitoia ni foi li ko ki mui ko ilonga e veo ma ko ia e kapaka ko ia haka me uno ka me to lo to ono ai tim ko ya hofoa tata in tai mi ko nga honoa
koe tau tahawa ni te tau hokat kei, koe tau ia tolu mai wha. Tau ia tolu pa mai wha i tau tahawa. Ai ko lia hona e pa mo e timi koe hofua. Ki ko whatu nehoa, hapolele me pia nehoa. Mono mai ki mui. Peki i holo e hau koe ia e mata tolu. Ai tau sponsor ko ia tau whiau ni. Nehoa, alako mai nehoa, mono mai ki mui ki he ia siwa. Ko angai ko tau lau kwa ni nei. Ko tau whanongo pehe kaila koe ki loto. Tepi, saya pare. Mono mai ka nehoa. Kei hao pe nehoa e tani. Kei lere pe, te whenga tukui whai whalani. Tepi, saya. Ne nono ia tu. Ai, ne kaumata tolu. New Finances, 5-star Finances and Company Limited. Lako tu kaya fuka. Alo be mea ki a dio. Ministry of Internal Affairs and Delphi Stadium. Wawe o pito e tifeni ko ia hofua. Na te foki mai ki mui a hakame. Roto leni mita whanoa. Mono mai ki nau fuka balu. Tō hake e hofua. Owa hake i e taha mano ke tau whiau ni ko ia Me whainga maari e mai kapakau ko ia hofua. Na kia ki na poni ei. Tau uia ko tau Platinum sponsor. Na i lalo wifu i maana i lima awhi e nau tokoni. Ai awia i a Lord Whawhanua, Spare Bar Soul, Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware, TCCU, and Broadcom 87.5 FM. O i nau tolu i a tau Inuit, mo i Platinum sponsor. Nau foki mai tani miki he loto laini mita whanoa. Nau skalamu kai pulu ia timi ko ia hofua. Malu lele pita te whaiva, nengo e mata uha ko ia ne pōga ko malu a fua pita e hon. Ai, kari i whewheka i tau taha ka wainga ko ia. Hakame, lava kakato i wainga ko ia o e honoa, i kuna hakame ko e tolfitu. I e ono ai timi ko ia a hofua. Pamalo te beki ngai kautaha ko ia na sponsor ko whapanga vainga ko ia ani te tau ki lepa heo tau ki fok mai tau na hoko malo. Dia ona pe ako ko DJ mai ko pasi na kini ko i Pita. Ostaimi ke moviloso ke taimini.
Kofena, Hofoa. Kata ka mo paspasi mai timi ko ya Hofoa. Ko timi under 12 na Hofoa ko lalo e tau mo fulmawa. Ko timi ko ya Hofoa ko pure lahi pe to faiako. Pe to mea ka to pe tau le vai ko le mana ko fua. Ya kono tokoni ko wasi halasima ko lava mai mo he hodan. Mo paspasi mai timi ko ya lia hona. Ko tau fa na wani lalo e tau tahawa. Pea ko hai une ilo ko tau whanau ko ni te nau whafonga e whonua i ha ngahi tau me miheni i ngahi timi i he re wolo ko ia o e whamha ko rea ngā. Ko e wainga ko ni mini te hongo fulu, whetong malae, ai e ko e mini te hongo fulu. O si iloto e timi ko ia Hofoa. O e Fofoa taimi fukeni ke kamata e tau wainga me mi he longa i whanau. E te tau kamata me mi... Kau tangata kau whanau kana koe he tawhaki koe ki Santelu. Mou hau ka tau tua e. Kai ke te ngofua ke te iai e tau whanau o lewa ke o se wainga ko ni e. Mou hau, tau si ke ulaka atu e tainimi e. Tahanima. Tau wainga ko ni, mini te tahanima, katak, mini te tahanima, pea whetong malae. Kau whakamau nang nau si iloto, te reo ke nau hanga o mou whakamai ke laini halfway. Ko he halfway ni o kutu ata e koa lia hona. Ko ia. Whamanata te peko tau wainga, whamawholanga tona tuia i he rete o Walfitu Paneni mai whaima. Pe whoki ki he live stream koe Tonga Vision, pea mo e Kalia Production. Whetu takata rewa ki tō preanga ki he family, pe mo e kai ngaka na wamata ton mai, ke pāke te whaiwa. Tau whokmei eni ki he wainga koe e tolu pe mo e wha, ka koe ilalo hei tau tahaua, koe under 12 eni. Whetau lake e timi koe a ria hona, pea mo e timi koe a Hofoa. Akahi malunga mai e kapteni koe a ria hona. Min pe tahanima wainga ko ni. Foki ai rekolo koe Hofoa. Kei lere pe tahanimi toki piki whaia tari. Ilonga ki ono ako i lere e whanau i heri ki. Te piula ki a Hofoa, te pia Hofoa. Tau mai pehe tam hawhe. Pāsi atu. Kau ku wawe au pito pehe ti wheni koe a ria hona. Hanga koe e tuu koe o timi. I loto pene mita wanoa, laku mai a Hofoa. Pe whamau ne ki nakoni e timi koe Hofoa. O si wainga koe e tau whanau te kolo ulaki, nau skalamu eni. Puluia a ria hona, koe timi koe a Hofoa. Anke nau holo muiki he mita hengo fulu. O koe koha mono mai ke nau kapteni a ria hona, te kolo ulaki. Peinga pe a ria hona ke nau offloati. Te kolo ulaki, tali i peia e Hofoa tuku whaki lalo. Lako e te whakawhaha ke, alake pe mo e whakatahiwa koe a ria hona, aku tari i peia, te koloua, alo te whakawhaha ke, mono mai ki whakataha whitu. Kei whenga te whakataha whitu, aku lo tolu i mai e te wheni. I hui whai ki lalo e tanimi, te kolona tolu. Lako ria hona, alo mea ki nau whakataha whitu, kai ke lere kau whenga tue ki he raki. Malo pito e te wheni koia a Hofoa, ria hona, mono mai ki nau kapteni ko nau whakataha tolu iau, kei lere pe tanimi. Kei whinga fute atu pe ai tātolu koe a ria hona. Tepi, tai mai mo nau tāwhitu. Wafi o pito pe lain tatao. Nau whainolo.
Hu tai pe ia pe mo e hafe ko ia leona pe fa mau ne kia uni ke lain tatao. Ku te na fok mana to luia mo le puluia ai timi ko ia ho foa. Hami hafe to mai pe timi ho foa ki saiti atu. Aku wawe o pito hau koe e tifeni. Aku toi whakaholo mui mai ki mui e whia taha tolu koe le nā, ki holo mui mai a hofua. Takai mai pia mui tami hawhi, lako mai. He nak oni ai. Pe play on pe whao mau. Ki mau pe hofua. Pe vai ngā koni i loto pe na ubita koe o wanoa. Tau me pe he tami hawhi. Kei mele mai pe. Ai ina foi, lako i mai ho foa, hao mai e te wheni. Tari i lere pēa e rea hona, te kei mai ki tua. Nau auti, te whamagu nau skalamu, puluia a rea hona. Puluia a rea hona. Tami hawhi koe alia hona, te keki mai tau team list. O e te tau ngā pehi ngoa koe ngō te mi, lia hona. Wawe apito ai te wheni koe a hofua ka pewha mauna e offside-in. Mā ka i peia e lia hona, auti. Ano hema i peia hao puro auti. Tepi a lia hona, mono mai ki nau whiataha whā. Mita pe hiva ke lain tatao. Tan hawhi tēnā tahwhitu. Mono ki loto ke nau whiatahwhitu. E ngā fute mai koe aka ko koe tautea, whamau e timi koe a hōwhua, koe offside. Tautea koe offside. Lia hona, te piulaki. Tepi olunga. Tepi pe whika tāwha, whenga kaka to he āmaka ki wawenga ni hao koe ki mui. Te kolhonoua a lia hona, te kolhonoua lia hona ka kosi a tā au pito mai ta whakawhahake. Kosi a tā au pito mai ta whakawhahake ka pau e laku e temi koe a lia hona. Ika i whikatawhitu. Ma o pui whikatawhitu, mono atu ki loto, aloki kei pa mo e whikatawhitu hua ia timi koe a lia hona. O ie fo i whaoa pāsi mai ai. Ai timi a hōwhoa. Ma o pui, takai e to o e lia hona. Ama ta takai hake ta pai laiti au te whahake. Maari e wainga ko ia e whanau. Ka koe tauhana tolu eni o e aholi e whatala ko ia timi a lia hona. Ka koe i lalau i e tautahanima. Ka mai timi koe a hōwhua. Ka tau whane tolu ka mai wha. Whainalo e tu whaha koe auhu. Lako mai lia hona. Homa pulu ia. Tau mai a e hōwhua. I he whakamauga na whakama skalamu ka e pulu ia timi koe ia a hōwhua. Talo ka mata koe wainga, tukai pe hao e wainga ke lai tā whoi. Nau skalamu e pula hōwhua. Tani hawhi, to'o mai he nau whikawalu. Tangata lalahe pito mai, hao au pito mai, koe whisi eni. Ai ina ki ka mata hawhi atu ki loto, kei lere pe. Ko i lako ko ia, to'o lere hake pe ia e
Tika ula kuka ho fua. Ki tali ia tu fa gilalo. I tali ia tu fa gilalo. I sio ngai ke tifeni. Tau hake ia ho fua. Lele ia ngata matu. Takai mai pe mo nau kata hawa. Me mita hongo fulu. E foi lere ko ia. Oi mau pe ia he maka. Tepi. Mono e fisi. Mari e whanango ke kaila koe kaole ka ke laku. Ta opi e whikauru aki, tari ia tu. Halo mui mai ki mui. Ka wao mai ne vai ngaki he konga kere ko ia a ria hona. Te kalofa laku mai hau ke fisi. A kahi tau atau pito e whakau tauta ko ia ai fisi. Ia e tau te ahen hanga teo koe tau taha ka wenga koe ia hao wha. Tau at pia pa mono tui bae. A whaelonga mai koe la vea heni he kauleka. I tim koe a ria hona. Kai ke mau lelei malape halau koe whamau, hanga te whikau au ki lawea. More pulu ia, more pulu ki Riahona. Te ilonga pito e taimi ki whakautou ta mai fisi. Pe mei he timi koe a hōwha. Aia ni tupulahi. Te kolo ulaki. Mona tukimu ki Riahona. Ano whakapapai hake, toi tauwhi, lere mai, kei lere pe. Tika taha wha, hawa te kolo ua tolu wha toki tali ia tukui wha kiralo. Alu pa moi whakataha whitu, mau pe whakataha whitu, lere whakapapai hake te whakahake. Toki whenga tali i whoia, te kolo na tolu eni kom na waa me tanimi opa mehe leo toka laini mita wanoa, waha me tolu noa. Tepi, alu hake pa moi whakataha iwa koe a Riahona. Alu whatanimi ke nau tapak whahake, Riahona. Mono ke mui ke nau kapakau, ke nau whakataha tau luka koe kaptenia. Ai kei hao mai pehe tanimi. Lere owa me tanimi alo talain halfway. Whenga tupa moe pisi. Tali i wha, tui wha ki laro maari apito ai kapteni koe ia e timi a Riahona. Tepi, takai mai pe me tami hawe koe ke tau e laku koe, lere i, whakapapai mai pe. Hao mai tanimi ke paa koe laini mita whanoa, mo laini mita tolu noa. Hai mea whai Riahona, o pulu whakasifu geni. Ai ne foi lagu ia tukoia whakawawau ki a ka tau ia. More mai pulu e hauwhoa. Te pia hauwhoa. Mono mai ki mui. Hau pe me ke kaure ka anku wama au pito e tifenipa te oma au pito pa me a teki koe hauwhoa. Hauwhoa, lako mai. Mono mai ke fisi. Ai fisi o whakahuhu i mai ke ne tautua a hapo mai. Hau ngana whika wha. Kai ke lere mai tua kai toki takai mai na papai i whoa. Kei hao mai whika wha, kei lere pe whika wha koe ho wha. Kau pe tae toko ua te kui whai ki lalo. Holo mui ki mui a Riahona tifeni. Tai mai pa mo ho wha. Hao pe mo nau toko taha e nau kau whoweti. Toki tari wha opa me tani melo to line halfway. Holo mui e tim koe a Riahona ki mui o tifeni. Tepi, ala ke pa mo e whika koe ho wha. Alatu whanga tonu. Tukui whai ki lalo. Tari i peia tukui whakirau, pe whamau na homoi puru. Loto laini mita whanoa ko ia a Riahona, mita nai e hongofuru ki toa. Ia laini au ti whakahifo. Tenau skalamu ai, ai pulu ia timi ko ia a Riahona. Whenga mali ena Riahona, ke nau whenga mali a Riahona, ke nau
ateki mi he na loto lani mi ta whanoa. Ta o mai pia e saia whikataha whitu whoki mai ki loto kei whenga lere mai pe a o mai kei tifenia koe timi a hofoa. E whamau ne nuk on heni o e tēnā whoku mena tolu o skalamu kai pulu i a hofoa. Skalamu ko ni e waha alani mita whanau ma lain hawhoi pulu i a hawhi koe a hofoa. Lia tu loto ta o mai pe ta tahana ka foweti na fuka valuka ku vave o pito pe ai tau pe mai tifenia holo moi ku moi tim ka ria na na u tifeni ta o mai pe ia e fika ula ki ko ia a hofoa mana mai ke fika fa vave o pito pe tifeni pasi me ke na ofisi ho ia te ofisi tani bi lako te ki mua ki na fuka fitu ka to e pulu ia fa avangi mai pe ofisi tifeni ai Ika ki ngāwe lere a ki tau to a ko ia a hofoa. Ai taimi ku hanga e fisi o whakawangi me te wheni ku tupulahi api te fisi. Pea kei ki ngata ne tupulahi kau te ata mai lere api te taimi ko ia kone a whakauto uta mai ai ai vai ngā. Malolon o si ifia tu pe me e taimi. Ka ke ko te lava e taimi kakato a e kala ki konga ua ki. Hanga te koe ki te malolo o ku whetongi pe. Mihi pe ai mau pe ai tau taimi mo mau koko atu rewa tau mihi te tahani mapau. Ka malo an ke tau whanau te kai pe e holo e soni e iwi tau whanau. Oia. E hoan. Ki tawaki noa pe vai ngā koe ni. Tawaki noa pe timu kai ria hana pe mo hofoa koe tau taha wāni. Mahi no pito pe no kamatai ki koia o e akapuluri ki i he tauranga i whanau. Ko tui pe koe tau kahao. Koe ngahi whiauhi koia hoko mai he ni e toi lere iangi a e whiauhi. O stoton te te teo mai e taimini ana e ongo timi under 14 ha kame Broncos pe mo hateno te teo nawa ke na hoko atu i he Whailonga mai whamau a ala i Palanite. O si taim ke kamata konga honoua. O whailonga mai whamau ia O si taimi ke kamata e konga honoua. Whare atu e mea ka nau. o taimi ke mamau ke tau kamata Malu lere apita te whaiwai hane. Aho whawhawha apita ni, nengo ne uha ne uhu. Ako tuu apita pe uha peo. Kei ngatai malu he wainga koia whanau. Kahi malunga te fisi o si tatalere me mia i whiataha whitu koia haari hana. Ta opeo takai mai tani mi hao mai i he te kolo ula ki tali pia tui whaglala loto laini mita wanoa te kolo ula karia hona. Takai hake pa mo i tami hawhi na whiataha wha hao mai tani mi ki side step watu ki lere mai pe tani mi. Hao mai tani mo wao mai ke mita whanoa tali tui whaglala. Pahe pito offside tuai pito holomo ko ia e tifeni ka ku ia tau te whamau e timi ko ia ho foka offside a me fai e lia hona te pipe ia whika tahua alo timua ko e longo mo ui e alu ko ia e ke toa hake whika taha whitu takai hata pe mo ia e tua a whi mai pe ki loto bilo atu ki loto ka ku
Wapi api tapi no hau ko ia ai tifeni ta nau ata ki peta fa ke kata fa hu ia to tifeni wa tol to ki tu ko foi dalo nau ala tan mi fa ko la ni mita tau no ma la ni mita wa no tai at mo fa ta hau no ko ia dia na ka ko wapi api tapi tifeni ia ho fo na malu men te fa ko ki malu ngatonga tim ko ia dia na fa ko ki malu santi hu mo fa ta fa ka ni ve tanga ta va ngamali api to ha watu le hanga tonu ia te fa ko ia ho fo tepi toi apu te horomu ka hofo ke tifeni laku feta hawa mono ke ai e fu o vale ia ai feta hawa ko ia ali ona kai ko tanga tau ko ia no fita falani heria te ko pulu kai tau bena tau tena offside te dimba fo hu ia te feta hawa ko ia ali ona finga tokota te lain ta tau kai pero pipi te ko ki mui mita petol ke lain ta tau ta nimi mole pulu ia tau mai ai fisi futte mai fisi ta nimi mau mai ho fo ta nimi laku mai ho fo ia na ka o ta fa fa hi fo in lele ki tau fi to holo mu ia ki mui ke hao mai pe tau pulu ia amata to o ke to ta hai ka venga ko ia dia na pe fa mau ne nok on ia Toi mari e fo ki Wilson e tai me unu mai amo fai ako. Tu mai ko mo fai ako kai gelo na tu ma hanga tolu pe mo fa mau. Fai ako e u pe mo fa mau no to kai gelo mo hanga to lahi. Na o skalamu pula dia hona. Tau mai tai mai pe mo na o fika balu ke lele pe tali mi fika fitu ke fute mai pe to ki tali to klaro to pe mi ta balu pe au lenta tao ta mi ha fe to mai pe ta no lele ha to ma to mai pe ta no ke lai te lenta tao fa o pe ta no ke lenta tao ka ha lau ko ya ai fa mau nei ki hi ri ti fa mau lai ni ngari na yo fia to pe lai ni ta tao pe ne te kai ke ya mei fai nga mali ai timi ko ia a lia na mole pulu ia e tawa ke no ape tau tai ya fa malo ko mai ko me mai fa fini ko ilo pe ko mei ya o ai timi ko ia lia na lain ta tao huat ke loto ai fra tahawa huat ke loto tahawa ko ia lia na Kamaka tau mai fea ui a kukongi ni hiba. Whawhia ni moto. Tau whainau katoa na vaina ui a kukongi. Halau ko ia whamau. Whenga tu ui a lea hona ke laini tatahoka. Kimpeni ni lea Hofoa. Tolonga te hawhika hofoa. Kai ki mui. Mono ki mui ki e fe sika ko pave apito me tifina ko ia hana holo mui mai ki mui ia hana ko mana va mai timi ko hofoa lako roki ki he ho ata pe ta ka venga ko ia na foi lako ko ia hofoa fa o pasi ai lako to ko ia fa o lele fo pe ia i he fika ta tolu ko ia lia hana to koto te pia lo to lain ta ka o tata o Fa genoa Tao mari ia ko fa ko ia ta haua ko ia dia na to akahi hu akahi hu un hake tim ko ali hana tani no ono tau vakai ya o se tau ni ma mi hen to ga tau e hongo fulu i tu nga ko ko fa nau aka pulu ko dia hona ko ono i he noa ai tim ko e ho foa
Ono a lia hona ki he noa ho foa. Ka koe fisi e nukune to o mai pulu. Ki ia kahi nou pe fisi. To o lele haka pe to taha kawenga koe hana. Takai mai pa mo fisi. Koe lele pe talini. Toki tuku hifo ai. Sika taha ma koe a lia hona. To o mai e koe taha wha. Ane ki kakalo atu. Lele e ngatonu mai pe foki mai ki loto. Atu mo e toko ua. Kari i pe tuku hifo ki lalo e talini. Mono mai ki mui. Hao pe mei ki he whikango fulu koe a lia hona. Koe lele pe talini. Alatu mo e taha iwa. Hanga tonu atu. Kei tau pe tai toko ua, toko tolu. Whenga tuku hifo ki lalo e talini. Whenga taha ono. I to mai. Mole pulu ia. Nau skala ngoni pula hofoa. Kalau ngata hafe to ope ya fisi. Laku mai ki fisi ko ya hofoa. Wak ya pito pepa mo tifeni. Tahan ni ma tali ipe ya. To mai to taha ka nga ko ya hofoa. Ai na hui tali ipe ka mai fika taha. Tali ipe ya o tu fa la lo tani mi. Te kol honoa. Te kol honoa. Tepi. Mono mai ki kau tata lele fefeka ko ya hofoa wa mai tali mi nau nga teke mai tali mi me to mai to ke auti lo to line halfway tonu lo to line halfway tonu te pia hofoa laku ala to ke fisi ani ki side step mai ha o mai he tifenito ko mono ta ki lo to ke ne fesi i longa api de taimi kwa la e fisi ke pulu Kautea e whakamau e timi koe hofoa. Akata ki e timi koe a lia hana koe opsaiti. Moina pita pika no wawe wainga koe a e fisi. Tua e holo mui koe a tifeni. Akahi pia, maka i pia fisi akahi me tua hao auti. Hau ni e tangata hune hanga o taki i mai timi koe a. Taki i mai timi ko ia a hofoa. Tepi, ala tu ke whakano ko ia hofoa. Tō e pulu ia. Mau ia tō taha ka wenga ko ia a lia hona. E me whamau ke olewa ke nau taha mai ki mui. Takai aku mai taha no, kai hao mai beda ni. Ie tifeni. I kau tangata iki ni. Ai timba to ha ke fika taha fa. Long ma pe manga lala mai taha fa. Kei hao pe tifeni kei lere mo ke me bita wano ane lere me ko ni ai hoi ateki ko ni. Tau mai ia. Tai at mo fika taha wa ko ia a dia na hao ke tani me tifeni. Tai at fa ke. Mona te gloto kene fata tolu kele repeta ni mina tu tata ho ka fa ki tapela ni kele repeta ni ha ho ke ala ke mo ta ko ho fa kele repeta ni fenga kali to atu ke te ko hono tolu la ko mai takai mai pe mo to ta ha ka venga ko ia hanga te ko nau kau to ta ne tata ko ane nai la ko mai takai pe mo fika ta hawa tali ipia ka ku offside apita pe tim ko ia ho fo Oia, tau te hawa pau e tinko e hofoa. Ha me whai e hana. Ka koe tau ia ni ai tolu pa mai wha. Te pi me whiata wha. Takai ha o whakapapai mai. Kei lere pehe tainimi. Ha o mai tainimi koe whenga tari ia te takoua. Tukui fua ki lalo e tainimi. Ha me whai he hana. Tau pehe na whiata whitu. Hu ia te tifeni. Tau pehe mita ua pehe ka lain ta tau te kol hana tolu ani. Alo te pepe mo fika taha whaka ku wawe o pito pe tifeni mai ko ia. Tau mai e fisi ia pulu he tani ni. Tau mai fisi ia pulu kai tau tea e whamau. Tau tea e whamau e timi ko ia o fua kono hamo i pulu. Kono whenga tau e pulu. O si
me fai tokota tu fai pe ai anga tau ko kapten no lo to lain kakao o ta ta hono wa ye tim ko ya dia na ta ta hono wa ga dia na una kana ko na to ho fulu ho fulu ki he ke no pe tim ko ho fo o sen patau. O sen tate. Rồi cái gì hú. Rồi ta nãy cái đi họ nào coi đi họ phụ máu á. Cái tao ta hawa. O sen be họ cái tìm cái ha kami phải mua đi họ cái tao ta phá. Tau mari foki fo fo ke to lain ta tau ke kamata fo mi e vai nga ta tai ki ne vai nga i ko nga hono wa tala koe ari hona ka mo hofo ai e koe take re hona koe tahaua ki he noa koe noa ki he honfu maua tropu akahi marunga tuia i he tim koea ria hana tau mai e whia tahana aini ki i sidestepu mai hao mai he ti whenua ki i ka foki ki muia maulele mai falani bita wanoa ka lai ta ko ya ri hona te ko laki to mai na fu ta fa ka wina ka ta lele ko ya timia ri no ki hao mai pe ki lele mai pe foki to ki loto aku va be pita no tifine te ko no wa to mai ya e ri hona lele hapolele mai ta mai an ki tai mai aku va be ai tifini te ko hono tolu kei futa tu pe tafitu ngata ko tanga tala ta ta ko ne nai no to lani mita fa no te ko hono fa ni te ko hono ni mani ma o be ta fa no ka ri malunga ki mo hapole le me pe ho fo o si arake ke tifenia ko ali hona hao ha ke to tolu to ki to ku ifo lalo offside ti hen tim ko ali hona tau te fa mau ali hona ko offside o te na foki mena tolu ki hau fo nau ataki ma fo me mia me la to line halfway i ba pe ho fo ta ni le ha to no to tari ia to ku fo la ta ni mi ve line ne ba ko line halfway to me line ne mita fa no ako lava le ia ta ni ka to de ku na i tim ko ya ri ha na ko ta hawa ko i noa taua ki noa ai timi to ya a hofwa ai mai non ko ya hona ko tolu ya fa timi ko hofwa ta lo fo mai ki vai ngau no ko pa me ho ko ni ko fe ni ta fa akan mo hate pa os mo ya pa tau pa ai ko akan mo hate yo akan me hate
Hateio pe a Hateio mo Iahona e Okay, ape. under 16. Tamita ni mabe. Pite wanoa ini. Mai ke tau whakapapave mai pena tōka tau kamata. Kata ke timi ko ia Hakame pe mo Hateio mo whakawhiwhi mai lewa tau kamata ka tau turi pe ke tau taimi. Paspasi mai timi ko ia Iahona pe mo Hofoa ko tau whanau ia i lalo i tau tahawa. I longa pito e taleniti ko e tau whanau wanoa ka osi meheni ha tau e hongofulu pe miheni. Mahina o pito pe ko tau whanau ko e hanau taleniti. Aia ko e tolu eni pe mo e wha na tau i koni mahina o tolu a Iahona ta e wha e timi ko e Hofoa i lalo i he tau tahawa. Hateio pe mo Hakame mo paspasi whaasu mai a Iahona pe mo e timi ko ia a Hofoa. Malo whanau e wainga, whamalo atu ki a halatakoua pe whoki ki a manao fua pe mo no teu i mai tau whanau ki he wainga ko ia honi. Hakame pe mo Hateio ta ko i lalo i he tau hongfulu mawha under 14 i he wainga ko ne tolu pe mo e wha. Ko e tau kasete ne ahoni taki minite wanoa, malolo, minite wanoa whaosi. Paspasi mai e timi ko ia Hakame Hateio, o staimi ki tau ilalo i he tānolo, tau turi ki he tau taimi. Tau kasete ne ahoni. Aia ko e timi ko ia Hakame pe mo e timi ko ia Hateio. Prongos ko e teunga nga maheni pe fokia e timi a Prongos i Australia lau teunga lanu maroon me mi tatawen pe mo e timi ko ia Kuntilani wahenga Kuntilani e fea ko e state of origin a ko e timi ko ia Prongos. Lau foki fea hui ko pau pe ke ko e minimum pe ko e tokolahi sisi ko pau ke a toka taha pe to kamata vai toka taha pe ne Hakame loto ko to pe to whakata me nau timi to e pe ta timi Hateio ke mo lama mai kamata le wa ke ta rua ki pini ke wanoa. Uia toa pe e timi Hateio firma o pito me ta wokeni e taimini whahokore wa e ta wainga o wiko e tau taimi o tau kito uisi. Ke taimi tatau o totono ke o seiteu mai ai wainga whahausia o lahoni o e timi under 16 na Hateio pe mo e ona. Mano o Hateio. O tātai o Paspasima. Ta whanau o ia e Hateio. Uno, malo. Tanto eu ando pelas paspas e pela panela de o Hateio. Malo pito. Menine wanoa iria perfetoni ya fausi le menine wanoa fausi ke akole atria ko timi Hateio pe amoria hona under 16 o stai le mo fa to taimini pe amotete o hiri pe ni ko ta waina fausi ke au. Ite ki iwe tu pe o timi. Ke ngofo pe ke ngofo ke na te fi uak. Ne kon fa tu na meni ke ngofo ke na us kamata asme no vai la uno ke tano pe ni tinas fa Ko famana to be ke ta wani. Whakameni ke wainga tau kasete ko ia honi. Malu i mai e Hateio nau teunga kulo pe hanga maheni ko e timi Spartan. Nau malu i mena tole te whakoe ke ako malunga ko e Santelu. Ko e timi ko e Prongos nau te whakoe ke ako malunga ko e Tonga. Whatonga e timi ko e Hakame o toko taha pe. Kau whakalao pe whoki. Kamata. Kick off mai timi ko e Hakame pe me loto laini halfway.
na whako kia ka marunga tonga akahi marunga mai pēia tau e pulu toki toa hake e kapteni ko ia Spartan aku wawe o pito pēia e tifeni wawe e tifeni waha ko ia laine mita e whānoa pe mo e laine mita e tōnoa tau mai e tamu hawhe takai mai te whakahi fō hao mai kei pe mo e tifeni ko ia hakame na tukui whana tole waha ko ia whānoa pe tōnoa te kolona tolu takai mai pa mo me tu hang ko blau kwani nai tokon lahi apite kau popo ye no mai ko yang ahingoa nengo ko ke kau ni mai nga tim lesko ni te kolona tolu lak mai loto ala ke mo pupunu ko te kolona fa ni tepi lak wat ki mui ki na fuka fitu alo pe me ki na o kapakau lak loloa ala ke pe me ki he tok mai fuka wa ko ya hati ho laku ma hati ho tani ni ano mono kiloto ki nau fika taha wa taha mono ki na fika wa taha ka pe fa mau ne au tien hoka pe vai nga ya pula ha kame tepi te kalo laki laku mai ha kame laku mai ki fika taha taha foki mai kiloto tepi mono mai ki mui ki he whika ura ki a ka pe lere pe talimi ha o mai ki tifeni to ki tali ia tu wifo ki mui wha koe laine mimita tom noa koe laine mimita whanoa lako mai ha o pa mana o whika whitu mana o whesi set step mai ki loto ha ka mega wawe o pita pe tifeni na koe ia a e timi ha te iho lako mai ki he nau whesi osi foki a e te kolo akahi malunga mai ki mui foki e toko tolu me timi ko ia a hate hio to le mai pe ia ai ni ki side step foki mai loto ki side mai aku wawe opito pe no tifini me ha ka me wa ala ni mita tonu no me da wana tali tu ku fa klaro hate hio te pi roki tai me mo na fika wa fa foki mai ki mui ala ke mo fika wa taha ke lava pe offroad me pulu ki mui ha pe mo no taha hangata ko naua te piona tolu ki ilonga to ki mawang e vainga I he level ko ni kakai la ko ni hu ya to pe hate ha mai tani me te feni ha ko to la ni me te fa no to tali to ku fa klaro pe fa mau na e na onia I he loto la ni me te fa no na o skala mai ai pulu ya timi ko ya ai Broncos e whamau nei nok oniani, te more whangamari ko ia o hate hio. More whangamari ko hate hio, o nau whakmena tolo skalam kai pulu ia Broncos. Te whia me ki hongoa, tu mono whanoa to ka sponsor, ko ia e a whiawi. Ia e hoki e tau ka supporting sponsor. O sene ni mai tai nimi Pako mai te mia Broncos hau ke nau tatua hau mai pulu ia alki moa so ia nau whakmena tolo skalamu kai pulu ia hateiho Tonga Waterford, Sandy Murphy, NRL Tonga, Apiko College, Tihifo Rugby Committee, DJ Nuni, Maui Fuspon 1, Moitonga Masani Events. Poi tau kau supporting sponsor ia. Takai ko mo whakawana o koe hate hio. Kei lere petani mi. Ha watu e tifeni. Ano tari I whewhe kai e tō taha kau painga koe ia hakame. Kei te kau whanoua. Aku maari a pito e ataki koe e timi a Spartani. Hate hio. Rako mai. Mono mai ki he raki offside te timia ko ia a hakame. Ko ia ku whakakau hate, ko hea lauka hate hio. Mono mai ki mui. Alatu me moi e toko ua ka ku wawe puta no tali I mai. Te kolo uraki.
foi laku ia ko ia ke mau lele ka ko pe pena algi mui laku I mai to mai te po mo se ka wata ha to mai pe mo wata ha ko ia te ho mo ta tao Tao Maria ia. Rocky tatao ia ahoni. Kai ke ola lele aka, kai ki tumau pe kai tanimi. Ki tumau pe kai tanimi ko fa ke no. Foku mai timi ko prongo sa ka me ki lain ha koi. Ke kamata po me vai ka hakame ko noa fa ai tim ko ha te fa ke noa ko tap ta fa ni ko tau ini to lu ko mai fa foki me ke la to lain ha foi oi kiko fo mo ko ni hapo le pe ya Spartan te ko uraki no to lane mita fa noa so o pe ya fika hiva ne finga mai mo ki mo a te ko lo ia ve len ha foi tam ha fe to mai pe ya fika hon fu ko ya hu ya to mai ta ni ai mon na tu mo ala te to ko na pe hom mo pu ya me finga mali ai tim ko ya ai Spartan ni musika mata ava te tau to a ko Spartan ni ai home pulo al ki mo a whanga mali e tim ko ya ai Broncos pe ha kame ka ko tau ta fa fo kieni ko tau ine to lu ka mo e fa lau skalamo ai pulo ha kame ha fe ga ha kame ne tolong mai tau mai bia nau to ta hana ko fobiti mono mai ga ngaton no to ai to ta hanga te ko second ko nau senda ha kame te pio noa mono mai na fuga hiva ai la ko mai ko ia to pulu ia fa mau ka nau skalamo na skala mo vai pulu ia hateho ko tu ko ta ni mi o siki tim ko ya ha ka me tau to ta pe mon no mai ko ia ke si full speed ya te kapakau ko ya Spartan ni to la ni mi te fa no tali ai tepi tai me no nau tam ha fe ano amata fa foket kilo to ha o be me ke nau fa ho fulu laku an me ke nau fa no ai tali pe ya tu fa claro tepi mono me nau fa ho fulu ke ne laku ke ne fa papa ya tu tali pe ya tu fa claro tali pe wa at ke ma mo fa no ki mari o be te va nga class ko ni te kolono whaani. Mano mai kena whia tahataha. Whinga kei taimi pe. Tepi, nau whikao noga taimi hawhe, mano mai he tanimi. Hao ke whikao fulu ko ia ha te heo. Whinga toa kaka toa pulu algu moi. Aine fo I laku I meka pe whamane na ko oni ai. Pete na whakmena tolo skalamu pulu ha kame. Talo kamata le nai pe ke rao ai te kolo ka haka me ke ono ke complete na te kolo mi fa mole pe tol fa na uskala mo pulo haka me
Ho skala mo to mai pe tami ha fe mono ma ke na fe si. Ha me ke na senta to pulu ia. Pe oia, ko laki te ko lo pe mo le pe pulu ia. Kai ke hoko le na wa inga. Mahalo koe kau ia peisiki ko ia wa inga matak fe mau ko ia ke kakato ngahi te kolo ko ia no e liki pulu espaten tau mai piha te ho takai pe pa mo fikawana ko ia te ve raki pe tali to claro tu fa claro mita wano ka lain tao te kolo raki mono mai no ia ke pe ki ne kau mata tolu tu fa claro ka hongo fulu mana kapten ni ko tam hafe ai foi laku ko ia fu panaki mai ha ko e tifeni ko me pe hoko ko e tubange foi na kon ye to ta ko e ka vai nga ko ha te ho na skala mo ka pulu ha ka me ki to mai ki ya fofu mai uha ta nimi laki te kolo penu mau le mai fika fa ya ko ya ha te ho ko no wa mo le pulu ya mau ya ha te ho to mai to ta ka va ko ya ha te ho te kolo ulaki mi ta ta ho ka lain ta o to mai ben ha tam ha fe no mai mo no mai ke na o lori lolo ke mata tolu ke futa tu pe fa fo me ke na fa no set step mai mo no kai tali pe tu fa gla da ni ang fu to mai pulu o pe me na fa ang fu e mo sifa kai fa fo me ke mo tifeni mita pe se o ka la inda tao to mai pe ta hiva ta kai to pe mo ya fo ke tu to hu tu to pe mita ua ka lain tao to pe fuka no ai vai ala to lain tao me foi to pe ganda ko ya pe ke mau e holo moi fo ya ha ka me ai to ko to pe ai ha fe ya mo ku unwa ke ai unu ke tim ko ha te ho valu ga ke lau ke aka ko ni aga ya hu unu ke ho fulu temi te fia foi minha Kongo fulu hateo ki noa ai timi ko ya hakame. Pia. Tani ma pe. Onga o ke vabe. Ki gof mai timi ko ya hakame. Ta ole le pe ya hati ho takai me ko me kapaka ko te hao mai tani ni te ni kele le pe tani o va se la ha ko tani na tu ta tani ha tani ke la ta la ni ta fa no kele le pe tani ha tani ke mi ta wa no ta pe i he la ta o ta o ta o mari ya o ka ko timi ko ya hati ho ko foi ki ko fu atu pe mal ka ta va beta haya e feo ri Kai ke hue aka, tu ma pakai tafa ke noa, tafa tim ko ha te ho, ke noa tim ko ha ka me. Hala ya.
Tafa ki e noa. Tafa e timi ko ia a hate hio ki noa ai timi ko ia a hakame. Whakamai kira line halfway ki kofu mai mea e timi ko ia hakame. Fo i tata ua koni i loka pehi ki tapai ka minti hanga fulu. Mao pe ia e hate hio. Takai mai pe mo ia. Tari i pe ia e hakame. Laka mai ki mui. Mona mai ki mui. Pasu mai ki nau kapakau. Ngā taru i mai. Lele mai tō mai ki tō a hae polo auti. O ia koe lava ia konga ulaki ko ia whiau hui. Lava ia konga ulaki. Tua kene ko ngā honoa. Ala ke tini ko ia a hakameo na o malu mena koe ka whakore ki hako malunga Santelu. Kai malu mai ha te iho ta whakore ki hako malunga tonga. Te kolona whaani a hakame. Ia waha koe laini hawhoi mo laini mita whanoa. A kahi malunga mai hakame ki mui. Wawe au pita alufo e kira tahiwa ko ia a hakame. Mono mai ki mui, hao pe mea ipe mo e whikaua nau kapakau kai a te hio. Lele i mai e te kolo ulaki, tau mai, mono mai ki mui. Takai mai pe mo e tō taha ka wainga ko ia ha te hio, te kolo hono wā ni. Kei fute mai pe ai tō taha ka wainga koe ha te hanga tau homo pulu ia. E whamau ka nā whokmena tolo skalamu, ka e skalamu, ka e pulueni, pulu ia haka me. Kei take pe whoki timi koe ha te heo, ke taha whake noa, ka koe tūkunga ni koe vai ngā he tūhono wā. Nga tau i whokone tō lupe mai whā i he tau taha whā. Kalam ko ni paha ko ye lain mita whānoa me lain mita taunoa. Tau mai ia e huka. Tai mai ia pe mai leo kolo. Fu mai leo kolo he tanimi. Nā o mai tanimi ke waa ko ye lain mita taunoa me lain mita e wanoa. Tari ia tuki whakilarot. E whamau ku nak on ai. Nakon nga pulu ia a hateho.
Nau skalamu e pulu ia hate o ki tak pe hate o ta fa ki he noa ai tim ko ia hakame. Ta fa ki noa ta o mai pia mono mai ke nau kapakau takai sa ke nau kapakau te pakpa ke lako tuko ia ke mau lele ia pe fa mau nai na ko neni ko te nau fok mana tolo skalamu kai pulu ia hakame ulaki te kolopen mo le pulu whainga mali e tim ko ia hakame nau skalam ko ni wa e wanga ko ke loto malae malu fok hakame ta fa ka malu santelu motor ko na ko pa ke te faiva aki santelu ka malu mai hati o ta fa ko ka malu ngatonga Oia nau fok mai nau skalamu pulu ia hakame tolong ia te heuka to mai pe ia trai mai ki moi i whakapapai mai ko lere ia ngatonu mai pe mei foi feitu ta tau pe ko na fai ko nau skalamu ka koe no ke pe ko hau ta ko ko finga te kolo ko ia hate heuka pe fa mau na o saitien ko yo pe tau te fa mau te mea hate ho tau te fa mau hate ho ko ia ko e huka ko ia hakame mono mai ke fika tolu ko ia hakame lere ia ngaton ma pe ki he loto kolo no ak pe mita tolu o atu fa mo ka o loli lolo ko ia hakame kai tari mai pe tu filalo o atu na o fito mal o pito pena mal na ko ia e hati ho kai pe ga fa nga mali to to o fi pe hakame raki ai kai pe ga fa nga mali to mole polo Mole puluia ki he timi ko ia Hateiho Crusaders mole pulu ki ai ko ia nau tena foco mai nau skalamu ka ko e pulu pe ia Hateiho pulu ia Hateiho Te kolo uraka hate iho, mono ke mui, hao pe mea ki hene kau, kene kapakau, tali pe tuku whakilaro. Te kolo honoua, lako mai, mono mai ke whika ki hene, anteo kone whika tahawha, ai pe whamau iyo, na e nakonia, tukanga ia e pulu. Nau skalamu i e waa ko ia laini mita whānoa. Kai loto laini mita taunoa. Ia whamau langia ka koto mo ke mea mai pe i tau mata i laini ka whanau. Nau skalamu i pulu e haka. Loto laini mita taunoa. Tau ia o tau na wha, pangaia, e pangaia. Loloto e laku koe hakame me mao bena tole feitu koe na te piai. Ke tau mai tami hawhe. Laku mai wape apita whenga tau hoa mai e tini koe Hateiho. Te kolo hono ua ni kawe leo kolo koe hakame tangata wainga maali apito. Tau mana mai whetahataha langa ia te whetahataha tani ngawhi atu ki loto. Whenga tu Hateiho tukui whakilalo. Me mita ngai taha tolu mi lain tata o te kolo no tolu ko ia hakame lako mai hau me kena whika hiba fa foku ki loto hau me taha walu wabe apito pe no tali mai tim ko ia Hateiho
Mana mai ke nau whakatolo. Tali i peia. Te hea me ke rāmo atu, na wa sponsor ko ia ka pea ui. Ko mai pa mo whakatahi wā tani. Fute atu pe. Ko hea lau koe whakatahi wā. Hai lau koe me ofi ke lain tatao. No aku pe half a meter. Pe whanau na whoki mai ke nau mole pulu ia i timi ko ia. Hate iho. Kei take pe hate iho ke tawha, ke noa, hai timi ko ia. Hakame. Tepi ulaki mai, tau mai he nau kapteni. Tai haki ki loto pea mo e... No taha kau forweti ko ia hate iho, te kalo ulaki. Lako mai hate iho ia. Mana mana kapteni kahi malunga kumuika na toki tuku takao i foki ai. Te tau pia hate iho. Tau mai pia tau taha kawenga ko hate iho ka wave me keipa me tifeni koe hakame. Maha lain hawhai mo lain e mita he ngo fulu. Tepi, mana mai hate iho. Offside ia puto timi ko ia Broncos. Alau ko ia toi knock on ai e whamau ko e pulu ia tim ko ia Hakame King Chobo tepi maha Hakame ko e osi e te kolo koe no nima laku mai, tau mai Hakame te kolo ulaki tau mai Hakame toa i foki e tifeni timi ko ia Hakame hate iho, mole pulu, mai hate iho alaka pa me whakamo fulu, kapteni ko hate iho hu mai laka pa me mai mata tau anda pampa ina ia tifeni ko ia Hakame Laku mana kapteni, laku tapak whake, whoki mai kila tapak manau andaka me tui, kei fute mai pia me tui, mita tahiwa ki lain tata ko ia, timi ko ia, Hakame, mono mai kila to, tau pe me gune fika fitu kau, ke tangata lalah ia, pito. Oke, timi ko ia o Tahavalu, timi ko hati o Tahavalu. Tahavalu e Noa. Tahavalu e Noa e timi ko ia Hakame, ko e tata whae. Makahi ahu, taha ke kai koia o hate o wanoa. E timu ka Hakame ko i te aha petongi ia, toko taha pe koe nai, i te lere. Whoki me ke lai ni halfway. Te minte whia? Wha? Whakatoka ngati ki o timi ko ke nā hawa. Hateo mo me? Moria hona? Te kolo hono tolu eni. Te kolo hono tolu eni. Te pia te iho monat ke nau kapteni. Mata mono no no te kamo fulu ka tau pulu ia. Ko ia ku mole pulu ia ki e timpe Hakame. Mole pulu ia Hakame. Ko lea ke timi a ia hona, te mateo ata 16.
Nau foki mai ke nau skalamu. Foki mai ke nau skalamu ka pulu ia e hakame. Tau mai e nau leo kolo. Pahu mai e nau tan hafe. Me lele i hana tonu mai ko ia ka ma lele mai e tifeni e timi ko ia hate i hoa. Ma lele mai tifeni e timi ko ia hate i hoa. Ko ia nau foki mai hangi tau te hawha mau e timi ko ia ia hona. Kata ke tim ko ia hate i hoa. Tau te hawha mau e timi ko ia hate i hoa. Taki e timi ko ia Spateni, hate i hoa ko e tahawalo, ko e wanoa ke noa, wanoa ke noa. Wanoa ke noa. Lia hona pia mo hate i hoa. Lia hona ko stain ki mo whakawhiawh malewa tani mi ke tānoro. Tongai na mo fu ma fao ka talo mo fao ne nai ka tau vai ngan to pe tau munite tolu ka tau hu loto. Foka mai ki he tanimi ki he timi ko ha kame ki mau pe ha kame pulu tanimi to mai mono mai ki na fa ta ta. Kamata langa ia te na fa ta ta de raki pe ka tali pe to ki lalo. Lak mai fa ko ha kame ande fa kame lak lo ha ni ki fa wanoa ki he kapakau. Kau tu evak yang alku laku ko evak ni ya te kolo ko ya tim ko ya Spatin. Laku mai mono mai ke tawal ko ya ha kame ane ki kamata taki ipe ki loto fetongi ya mor ke te kolo hono di mai. Fetongi mau ia tim ko ya ha te ho. Mau ya ha te ho. Laku mai tani hau me ke na ka ngo fulu. Laku mai ka ngo fulu ko ya Spatin tali pe tu ko fa klalo. Te kol honoa. Na tan ha fe to mai pulu. Kai ke nela ko kan ki kamata side step mai ko hau mai tani be tani fokat pula to. Ke nele pe ane side step mai. Tali ia tu ko fa klalo tani be lai mo mita fa no. Te kol hono to. Laku mai ha ta fa hi fo. Mau pe ne ki kai hom abuta alat ko fa fa. Kau te kata ko ia hakame na wa umetan yo tola ni mita fa noa monat kilo to kau tanga talalah yen ni tim ko ia hate ho e fa mau o si te ko hono ni mani ai no more pulu ai o si ai te ko hono ni ma ai toka maki he kau kolo skula ke tota ha kau vai na ko ya ha kame fai toka maki he ke kau ke tak pe tinia ha te he ko wanoa e noa a ha kame ta o ta fa Filipini te tau hoko pe tau tau no ko ya a lia hona pe mo timi ko ya a ha te ho Lawe ai ni to ta ka venga ko ha kami ma te na to bai na to ka fulu pe. E pulu ya ha kami. Akame te te ke nau tepi mai. Te ko laku. Ala ke tim ka ha kami te fa ke monat ke ni fa. Tali le pi hon hoa pe senta fa. O to la ni mi te fa no ha tani mi. Mana mai ki mo ke fito ke sai te pe fito hawa te tani mi tali e tu fa kilalo me ta pe nima te pe hate ho ha kame mana mai ke nau leo kolo kau ni ka tangata mai nga mali pito mana mai ke fito ko ya pito ai okay ha pe ti fe ne ko hate ho ma mai
Akai ki mo ki tu ko ia o tau to a. Ta o hake ia e fika fa ko ia. Aki tapa i lai mai ka pakau te hao pe. Lele mai pe tani ki hao to ia o ki ai ti feni la to lai ha foi. La ko te tani mi ta fa ha ke ala ke pe fika wa ko ia te ho. Ke hao pe tani me ti feni to mona to ai. Ala ke ki ai ki ne fika hiva. O tangata lele fe tani. La ko i mai ki mo. Ha me de me ki e whamau nei fo i forward pass heni. Ko mina ko ia na ko ni mai na pa ngai. Lima. Pila roa. Forward pass heni ai ne ki he fo i pass ia ki moa. Chinese Embassy, Pacific Tip and Hardware, TCC UFO. Ko ia ko ne tu e tanu ke taki pe ti mia ko ia. Ha te ho ko wanoa ki he noa. Wanoa ha te ho. Ki noa ai tim ko ia. Wanoa ha te ho ki noa ai tim ko ia ha ka me. Kau foki mo tim ko ni mo tim mai nga mali ka ko ta fa ko tu ta tai i tai mi ko nga hono wa pe ta hoka tu ta lai ko ia. O ia hon. Tami ha fe tolong mai. Ta o mai pe ia ha ka me mo no mai ke ne re ko lo. Yo. Tau te mana foki ki a pongpongi, ki pongpongi, ki mai ki final, ki pongpongi, e kamata ai hiva, ai final, ai anaku, a kame e mhakewa, kongwa ke ai final, ai anaku 8, ko hakame e mo yamona. Tengok sama. Kongwa ke ai final, ai anaku 14, hataku e mo yamona. Final ai anaku 10, te pia kame te ko hono tolu ma o pia na u hoka ne ka ki mo ke tu a ko tau to a foki e kapakau mo e fika fitu pia ha te yo to le le pia na u kapakau fika wa la ko i mai ki tu a ai ki ya fe mai ki to ai senta ka tali pia lo to la ni mita wa no tu fo la lo ai me no kapakau ke ha pe ta ni ya ma ko to la ha po ta ni ke le pe kapakau to mai te ka pakau ia ko to lai da tao ai ia ko wa fa ia ko no